Konsentrasi. Bahasa laén. Fokus, fokus. Jeuet fokus, fokus, jeuet dalam tuah malam. Dakwah tadi. Fokus. Fokus. Babah tanyoe keunan, pandangan keunan, telinga tanyoe pendengaran keunan, pikiran tanyoe keunan. Contoh, contoh yang paling mudah. Itanyoe ureueng cok bajèe. Kita itu orang penjahit baju yang cok bajèe. Jadi, watèe tacok bajèe, lheueh tagunting bajèe ka sesuai ngon ukuran, lheueh tagunting ija, tacok. Watèe tacok nyan, watèe tacok nyan, pikiran tanyoe keunan, mata tanyoe keunan, kemudian linyueng tanyoe keunan. Keunan meunan kan? Nyoe keunan khusyuk. Nyoe keuh khusyuk. Pakon bak buet nyoe bisa khusyuk? Pakon bak ibadah han item khusyuk? Seubeutôi kon han item, tanyoe han tatem. Jadi kiban cara tubuh meunoe? Até tanyoe nyoe abang ibu dan tuan ban bandum mantong kleuet lagèe manok. Ibarat jih meunoe. Itanyoe tajak u Pidie Jaya, jak bantu syedara tanyoe na acara walimah khanuri. 3 hari kita di sana, tabantu meukawen aneuk gobnyan, tapeugot acara, tapeugot acara, tanyoe tabantu, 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 tabantu. Kemudian hari H selesai, tanyoe nak keuneuk woe. Lagèe nyan takeuneuk woe keunoe u Lipah Rayeuk, tajak u likot. Takalon di likot inan gobnyan le geupeulara manok. Takheun bak syedara tanyoe, "Makcik, jeuet makcik jok manok lôn dua boh." "Keupeue?" "Keuneuk lôn peulara. Singoh nyoe teukeudi na aneuk singoh, meunyoe na 10 neuk aneuk, lôn jok makcik sineuk. Lôn sineuk. Mai lapan neuk, ya lapan neuk singoh, keunong peunyakét, maté." Jeuet, jeuet makcik jok? Kalau jeuet makcik jok, makcik jok inong saboh, agam saboh. Bèk makcik jok agam bandua, jeuet LGBT makcik deh. Ayo, jok inong saboh, agam saboh. Tacok manok pasoe lam karton, beurangkat tawoe keunoe u Lipah Rayeuk. Di keutika trok manok nyang tapuwoe u Lipah Rayeuk, na tapeuleueh peue takurong? Takurong lam geurupoh ilèe. Ha? Meunan takurong lam geurupoh, lam umpung manok, lam geurupoh manok. Kemudian tabi eumpeuen, dari luwa tabi eumpeuen. Siuroe dua uroe, meunyoe lheueh manok nyoe, tadrop tapeutamong lom. Lheueh lom talét tapeutamong lom. Teutap tapeutamong. 3 minggu 10 uroe takurong manok. Lheueh 10 uroe takurong, tabuka umpung, tabuka pintoe geurupoh. Iteubiet na payah drop lam manok. Han, iwoe keudroe nyang teuka seupôt. Pakon? Ka biasa takurong. Lagèe nyoe keu até tanyoe, bang. Até tanyoe mantong kleuet. Cara jih kiban teungku, lagèe nyan taseumayang iteubiet ho laén, puwoe balek. Seumayang inoe Lipah Rayeuk, iteubiet keudè-keudè biet, cok, puwoe balek. Mayang inoe di rumoh, até ijak u blang, cok, puwoe balek. Sabab cit ijak até ngon meu'en. Kleuet. Tapi tanyoe tapuwoe balek. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Até ka ikheun ka trok awak, teumula peue gohlom, ka trok teumula peue gohlom. Watèe ijak u blang, puwoe balek. Ho keunan, keunoe. Ayo, iteubiet dari jak bak keudè. Ho keunan, keunoe. Tapi ho keunan nyan bèk kheun. Untuk bèk kheun seumayang, Allahu Akbar. Nyan ho, ho, ho. Bah teungoh seumayang. Nyoe lôn peugah. Allahu Akbar. Teubiet puwoe balek. Jak keudeh puwoe balek. Jak bak dapu puwoe balek. Seumayang lam kama bak dapu. Ha? Até keudeh bak dapu. Puwoe balek. Puwoe balek. Ketika ka biasa sabe tapuwoe, maka ketika itu maka dia bisa. Ketika terbiasa maka bisa. Meunan, puwoe-puwoe, puwoe-puwoe. Até tanyoe beukonek ngon seumayang tanyoe. Lagèe nyan kakak ibu dan teman-teman. Supaya bèk kleuet that até tanyoe kiban teungku bèk kleuet that. Supaya mangat jih bèk kleuet that. Bèk ipok-pok umpung, bèk ipok-pok geurupoh kiban. Pertama, pertama, Pandangan tanyoe bék ukeue, tapi bak teumpat sujud. Sebab meunyoe ka ukeue eunteuk abang pandangan tanyoe, cit ancô seumayang. Sebab mata nyoe jeundela até, linyueng jeundela até. Peue nyang ikalon lé mata ikalon itamong lam até, peue nyang ideungoe lé linyueng itamong lam até. Tanyoe jamaah, bék kalon bak lukong gob. Allahu Akbar. Kalon bak teumpat sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bék bak leukong gob, meunyoe bak leukong gob jeuet keu masalah nteuk. Apalagi leukong gob lagak, leubeh lagak daripada leukong tanyoe. Inan keu meu'en até tanyoe. Allah ya Tuhanku, leukong lagèe nyoe keu galak that lôn ya Allah, ka trép that hawa lôn ya Allah. Nyan ka lheueh kutanyong bak keudè ureueng nyan, juta teungoh jiôn ya Allah, ka lheueh kupeusapat péng sikureueng reutôh ka na sijuta, ka na abéh icok lé yah aneuk miet, rhot jinoe hana ipulang, jih pih hana utak. Fatihah baca aju nyang keu lakoe keu nyoe. Nyoe jeuet keu buet. Tanyoe lagèe nyan cit bang, watèe jamaah sigoe-goe, bak meunasah, bak seumeujid. Bék bak ija kong gob takalon, kadang teuh syedara tanyoe teuh jak u seumeujid, jak u meunasah, meukarat-karat teuh, roh geucok ija kong nyang gohlom igeusok lé inong. Teutrok keunoe u meunasah, geutén ija kong lagèe dak kompor. Tanyoe likot nyan. Mo, ancu dak keu ija kong. Hai geusok lé inong nyoe, keu jeuet inong beuo sambong. Meunyoe inong lôn lagèe nyoe kusibak, keu inong gob padahai jih salah cok. Maka bék bak ija kong gob, ho cit bak teumpat sujud takalon. Kemudian ibu bapak ya, supaya tenang até tanyoe lam ibadah, supaya tenang até tanyoe lam ibadah, usahakan teumpat tanyoe ibadah nyoe bikin senyaman mungkin. Sebab meunyoe model tanyoe lôn nasi malam nyoe, até tanyoe nyoe kakak mantong galak keupada nyang lagak, nyang nyaman. Mantong galak lagèe nyan. Mapeue masalah seumayang, meukeu inong gob nyang lagak galak tanyoe. Takalon inong tanyoe ijo, inong gob lagak, galak tanyoe. Cuma rasa galak nyoe cit ka geupeuduek lé Allah lam baten tanyoe. Tak bisa dipungkiri itu, bang. Tanyoe na moto, na moto gob na paleng galak, paleng lagak daripada moto tanyoe, galak nyoe keu moto gob. Tanyoe ka lheueh na rumoh, tapi kadang rumoh gob nyang lagak, galak tanyoe. Tanyoe na inong, takalon inong gob lagak, nyang galak cit tanyoe, galak cit tanyoe. Cuman sifeuet galak, rasa galak geupeuduek lé Allah Taala tanyoe nyoe kakak ibu, na tuwoe Allah Taala geupeuduek filter, yaitu akal, saringan rasa galak kepada sesuatu. Lagèe nyan. Galak hana rasa ingin memiliki. Na sidroe ureueng nyan meunan rasa galak ikalon ju. Nyoe tanda ka rusak, ka rusak. Dan apa kali? Ngai. Dah. Taboh teumpat seumayang tanyoe nyoe abang nyang timang bacut. Adak jeuet beumeugabus. Sabab mangat i musala tanyoe di rumoh, musala tanyoe, sajadah tanyoe di rumoh. Sajadah kita di rumah itu. Oh, cok deh, sopo. Jak bak mak deh. Jak bak mak deh. Jak bak mak deh, jak bak mak deh. Ujeuen, lagi ulèe tu, jak bak mak deh. Yo, bangun deh, bangun deh, pergi sama mama. Sekarang nak cakap bahasa Aceh, pergi sama mama. Ajak mama pulang. Kan gitu. Betul. Bèk plueng-plueng deh, bèk plueng-plueng, ujeuen-ujeuen dulu. Doh tanyoe, betul? Nah, tanyoe. Doh tanyoe. Ha? Oh. Beumangat. Musala tanyoe nyan jeuet beuteubang. Bloe nyang na gabus. Lôn hana péng teungku. Geutanyoe pun na bak panjoe. Cok gapeuh nèk tanyoe dilèe nyang gapeuh panjoe nyang geupeugöt hilang. Cok gapeuh nyan sak lé ka bayar. Cok. Inoe hana nibak panjoe teungku, ija brôk na lam lamari. Cok ija brôk reundam ngon rinso rhah beutimang atau beurèh nyan pih meugabus jih. Nyan jeuet keuhai dak bidang nyan. Dah. Allahu Akbar. Kita sujud alukon mangat. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Igob lé baca, tanyoe 11 goe tamu. Mangat na. Kemudian suasana dalam teumpat seumayang beugleh. Bèk enteuk meunan taangkat takbir nyamok, nyan até nyoe keunan. Allahu Akbar. Nyamok. Idong bak bintéh ka putéh nyamok idong bak bintéh. Mirah pun. Tanyoe lam até nyoe takalon keunan peue ka preh lôn seumayang, ka preh lôn seumayang, kupreh ka. Jadi até nyoe ijak beunyaman. Makai pakon meunasah lagak geupeugöt. Pakon masjid-masjid lagak-lagak geupeugöt. Pakon nyang laén-laén lagak-lagak teumpat ibadat supaya nyaman batin kita. Kemudian yang kedua, untuk nyaman até tanyoe kakak abang, ibu, yang kedua, nyoe dak jeuet bèk na paké tanyoe teungoh taibadat. Sigohlom ibadat. Baik paké ngon ureueng laén maupun paké ngon keuluwarga. Nyoe tanyoe kon ban le tapiléh keuci. Ban le peumilihan. Nyoe ka meunang. Tanyoe nyang hana meunang bèk jeuet keu até. Tabantu nyang teupiléh untuk peugèt gampông. Itu bertanda Allah belum mengamanahkan itu semua untuk kita. Bèk tapeukacau, bèk tapeucawo. Desya tanyoe, dosa tanyoe. Jadi, tanyoe nyang kana nyang hana teupiléh, bantu syedara tanyoe nyang teupiléh. Nyoe nyang paling indah sebenarnya. Bèk meuplot-plot, bèk binyoe. Nyoe pat laén bukan lagèe nyan. Nyoe gampông laén, nyoe gampông laén. Gampông kon gampông nyoe. Gampông nyang hana lam donya nyoe. Gampông laén. Nah, kadang-kadang enteuk kan, lheueh piléh keuci, kemudian meunang blah deh, nyang blah noe paké ngon blah deh. Kemudian peugèt mulod hana saban lé. Kemudian pakat nyoe hana item lé. Majelis taklim hana tem jak lé. Meunyoe kana awak nyan hana timang lé. Nyoe meunyoe lagèe nyoe kon hak geutanyoe. Geutanyoe meunyoe teukeudi hana mangat até, bang, tajak seumayang meunasah. Deuh takalon ureueng nyang hana seunang até tanyoe inan. Nyang hana seunang até tanyoe. Taduek bak dakwah, hana mangat até tanyoe. Keupeue kuat duek binéh jih, hana mangat até. Hana mangat até tanyoe. Jadi leubeh gèt peutimang-peutimang mantong ju. Jangan ada permusuhan. Kalaulah seandainya kita kalah, mungkin tahun ini tanyoe hana terpilih, bukan Allah tak sayang kepada kita. Itu bertanda Allah sayang kepada geutanyoe. Dan tanyoe nyang ka terpilih, abang. Dan tanyoe nyang ka terpilih, ureueng nyang taangkat, ureueng nyang tausung ka terpilih, jangan juga terlalu sombong. Bèk merasa leubeh dibandingkan ureueng nyang ka talu. Nyoe amanah. Pangkat dan jabatan itu amanah. Jangan sampai amanah ini membuat kita sombong. Ingat, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu itu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah di akhirat nanti atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Sidroe keuchik lam gampông tanyoe nyang ka teupiléh, abang. Ingat-ingat, maka adat dan istiadat peue mantong nyang berlaku lam gampông tanyoe akan geulakèe tanggong jaweueb teungoh ateueh nan keuchik singoh idéh di akhirat. Sabab nyoe, nyang phon geuhôi di akhirat singoh, nyang phon geuhôi. Meunyoe dalam nyoe di Aceh, nyang phon geuhôi, Mualem ilèe. Gubernur, Bapak Haji Muzakir Manaf, nyang phon geuhôi di malaikat. Óh lheueh nyan, miyueb-miyueb nyan ju, nyang bupati, wali kota. Óh lheueh nyan, camat. Óh lheueh nyan, mukim. Óh lheueh nyan, keuchik. Meunyoe lam gampông keuchik phon geuhôi di singoh. Geulakèe tanggong jaweueb lé Allah ateueh adat istiadat. Ateueh peue mantong keujadian dalam gampông sesuaikah dengan syariat ataupun tidak, nyoe tanggong jaweueb tanyoe deungon bak keuchik. Maka jih, amanah nyang ka geubebankan lé Allah Taala bak geutanyoe, tanyoe jaga baik-baik, jangan sampai kita berlaku sombong dengan amanah nyang ka Allah titipkan. Merasa leubeh ngon dibandingkan nyang laén, bèk. Tanyoe nyang talo bèk merasa sama tapeubangun gampông. Nyoe nyang lagak. Nyoe visi misi. Nyoe bèk tanyoe nyang ka tuha, meunyoe politik lah nyoe aneuk miet jeuet. Jadi makna jih peue? Tanyoe kalah mungkin kali ini. Tanyoe hana meunang kali nyoe. Insya Allah, Allah sediakan kita itu untuk tahun, 6 tahun ukeue singoh. Ha, lagèe nyan. Tanyoe nyang ka meunang jinoe, mungkin geuujoe lé Allah Taala, ék peue hana ék. Meunan jih. Nyang bèk paké, meunyoe ka paké, mulai keu bak watèe nyan tanyoe nyoe hana mangat até dalam ibadat. Teumasok mupaké lam rumoh tangga. Inong meunyoe ban lheueh meupaké ngon lakoe dak beupucok hana mangat seumayang. Lakoe lheueh meupaké ngon inong meunyoe model-model tanyoe hana mangat taibadah. Lam takbiratul ihram jih deuh. Igob laén lam takbiratul ihram nyan itamong nyan qasad, ta'arud dan ta'yin. Itanyoe kon. Nini pelet itu dia. Moh, kah leumo. Ui, hana kah minah tagese u laén. Allah. Deuh cit deuh, deuh cit. Sebab mantong-mantong batin nyan lagèe nyoe. Jadi oleh karena demikian, untuk mangat tanyoe ibadah lam rumoh tangga kakak, jangan terlalu sering mupake. Khilaf salah paham na igoe-goe. Khilaf biasa. Nyang bèk tapaksa-paksa dan taujoe-ujoe atau kita berusaha untuk pake. Maka bèk pake. Geuhnyan. Cara tanyoe bèk pake lam rumoh tangga, kiban teungku, kalon penyebab pake lé. Peue penyebab pake? Biasanya penyebab pake nyoe dua. Dan dua boh nyoe bèk tapeudong kat tanyoe. Pertama, nyoe biasa, nyoe dua boh nyoe penyebab pake lam rumoh tangga nyang paling besar, nyang paling banyak kejadian. Pertama, tanyoe biasa mupake lam rumoh tangga nyoe kakak abang kebiasaannya karena kureueng beulanja, ya kan? Inong peureulèe 100, nyang ijok beulanja lé lakoe, 20. Nyan jok. Aneuk limong boh. Teuka teubiet bak keudè tinggai péng 50 ngon jajan ngon beulanja inan. Ileungkot kanot lé inong. Inong, makai bagi abang-abang lôn. Keureuja tanyoe bang, mita raseuki. Bèk du. Bèk lalè bak keudè kupi, kon hanjeuet. Mita beulanja. Mapak ku mita teungku, mapak ku tupak na inoe gampông lôn. Ka lheueh kuujoe mita di Bireuen inoe teungku, tapi hana meuteumé raseuki. Meunyoe hana meuteumé di Bireuen, ujoe jak keudè Aceh Utara. Aceh Utara hana teungku, jak Aceh Teumieng. Aceh Teumieng hana cit teungku, jak Medan. Medan pih kureueng teungku, tinggai peugah paspor, di ôk tu beurangkat Malaya. Iji kon bang lagèe nyoe, cuba tengok lagèe. Hana mandum raseuki tanyoe nyang di Bireuen nyoe inoe di Bireuen. Tak semuanya orang Aceh Utara itu rezekinya di Aceh Utara. Hana mandum ureueng Aceh raseuki inoe di Aceh. Buktinya mana? Masih banyak anak-anak kita di luar sana, di Malaysia untuk mencari nafkah. Di Denmark, lain sebagainya, di Thailand. Makna jih peue kon inoe geupeuduek raseuki lé Allah Taala, tinggai seubeutôi jih, seubeutôi jih bang ya. Tanyoe kon tamita raseuki. Peue cit? Tamita teumpat geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala. Raseuki nyoe cit kana, ini jaminan Allah. Raseuki kana, tinggai tamita pat geupeuduek. Kemudian kiban cara cok, nyan mantong. Meunyoe lam blang catok, pula. Meunyoe lam laôt pukat, bèk nam, maté. Meunyoe geupeuduek raseuki lam gunong, teumubang. Meunyoe geupeuduek raseuki bak kantô, beujenius. Meunyoe geupeuduek raseuki bak keudè, beukriet. Di bèk cit. Kalau nyan jih, meunyoe geupeuduek raseuki nyan bak bengke lé Allah Taala, pakiban cara tacok ngon ileumèe. Maka jih, na raseuki nyoe tacok ngon ileumèe, na raseuki nyoe tacok ngon teunaga, na raseuki nyoe tacok ngon tapreh-preh. Ini meunan, pat geupeuduek raseuki nyoe lé Allah Taala, nyan tinggai mita. Hei, Aceh nyoe ibu bapak kaya kakak abang. Tapi na mandum ureueng Aceh kaya. Kaya Aceh nyoe. Aceh Timu minyeuk iteubiet, solar inan, biosolar inan, Pertalite inan, kemudian Dexlite inan, kemudian Pertamina Dex inan. Minyeuk tanoh inan iteubiet. Minyeuk-minyeuk sawit na cit inan. Tapi peue mandum awak Aceh Timu, awak Aceh Timu iteumu minyeuk? Ha? Anti cit bak galon awak. Padahai meunyoe inan iteubiet minyeuk, kok hana payah anti lé awak nyan. Awak nyan anti cit. Itanyoe inoe Aceh Utara inoe, toto tanyoe inoe, na gas. Iteubiet gas, peue mandum tanyoe meuteumé gas, han cit, payah anti cit tabung lé cit. Di Meulaboh na batu bara, apa orang semua di Meulaboh itu dapat batu bara? Tidak. Di Geumpang, di Aceh Selatan sekarang udah keluar emas. Peue mandum awak Geumpang Aceh Selatan meuteumé meuh? Han. Ramé mantong awak kamoe Aceh Selatan nyang muda-muda, payeuk-payeuk keunan meukawen hana meuh. Padahai meunyoe idéh teubiet meuh, peumangat that awak nyan meukawen. Tapi mantong hana cit. Maknanya apa? Rezeki yang Allah letakkan itu bukon bak teumpat tanyoe, bak teumpat gob tinggai mita. Lagèe nyan. Makanya abang-abang, lôn mita rezeki, bang. Ayôn langkah tanyoe, ayôn tapak demikian. Ibu-ibu juga demikian. Kalian mesti paham supaya bèk beungèh. I kamoe lakoe awak nyoe wajéb mita rezeki, tapi hana wajéb meuteumé. Meuteumé rezeki hana meuteumé, nyoe hak prerogatif daripada Allah. Wajéb bak kamoe mita, tapi hana wajéb kamoe meuteumé. Maka jih, kalau seandai biôk kamoe jok péng beulanja keu awak nyoe, beungèh awak nyoe keu kamoe, marah kalian kepada kami, itu sama artinya kalian marah kepada pencipta kalian sendiri. Tak syukur kalian. Makanya nyoe kan, bang-abang, kakak, terutama kakak untuk ban bandum, meunan lakoe geuteubiet, bèk taharap beugoe rezeki. Sebab pakon? Gobnyan wajéb mita, tapi hana wajéb meuteumé. Tanyoe nyang tinggai doa. Sebab doa sidroe inong keu lakoe nyang teungoh mita rezeki nyoe, geubuka pintoe rezeki, lapang dada lakoe tanyoe lam keuadaan keureuja. Beurangkat lakoe tanyoe keureuja meulaôt umpama. Inoe na nyang meulaôt? Ha, jak meulaôt, agak laôt lakoe tanyoe ngon bot gob, ngon bot gob, ngon bot gob. Tanyoe ikot dan meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyang ka ibeurangkat, mudah rezeki lakoe lôn, ya Allah, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn." Na lakoe lôn, na lakoe lôn. Doa ju. 3 minggu geubeurangkat lakoe tanyoe u laôt, dua. Harapan tanyoe beuna rezeki. Tapi kipeng geupo, jakong geulat nyoe. Trok rumoh na rezeki, bang, angén. Bu angén. Nyoe pajan balek? Senin. Angkat lam lakoe tanyoe. Nyoe cukup meudoa. Aneuk dia teungoh malam ka ibeudôh nyan, tapi mak lakée mak ka iem ka. Nyoe urusan mak ngon yah ka. Woe minggu keu hana cit rezeki. Nyoe bék bosan, biasanya lagée nyoe. Na iwoe sigoe teuk, na teumé rezeki bang, badé jih. Mah hana kameudoa keu lôn, keu lakoe nyoe. Rab maté kumeudoa. Biasa lagée nyan. Maté. Lé pajan rab maté baru sibuleuen meudoa. Untuk tameulakée bak Allah Taala nyoe kakak ibu, bék tapeuniet Allah Taala lagée adék tanyoe. Tapaksa keumauan tanyoe beulagée beugeujok lé Allah lagée keumauan tanyoe. Hai tem, hubungan tanyoe ngon Allah kakak, kon lagée hubungan aneuk ngon ayah, kon lagée hubungan inong ngon lakoe, kon lagée hubungan adék ngon abang, kon lagée hubungan bawahan dengan atasannya. Tapi hubungan tanyoe ngon Allah, yaitu abdun dengan rabbun. Hamba dengan Tuhannya. Bék tapaksa Tuhan lagée keumauan tanyoe. Hai tem. Nyang sideungoe na tapaksa Tuhan. Allah, Tuhanku, mudah rezeki lôn, ya Allah, mudah rezeki lôn, ya Allah, mudah rezeki lôn, ya Allah, awak bèk ya, ilôn lôn, ya Allah. Meunyoe hana mudah rezeki lôn, ya Allah, hana kuseumayang lé, ya Allah. Ai, hana kuseumayang lé. Sang-sang Tuhan peureulée that kuseumayang tanyoe. Han. Mandum tanyoe umat Islam, mandum lam donya nyoe hana seumayang, peue Tuhan piôh jeuet keu Tuhan? Han. Peue tanyoe ka seumayang mandum, umpama jih Tuhan akan tinggi pangkatnya? Tidak. Allah tak butuh kepada kita. Allah hana butuh kepada ibadah tanyoe, bang. Yang butuh tanyoe kepada Allah. Makanya, tanyoe nyoe abang kakak, tameulakée bak Allah nyoe sesuai dengan keadaan tanyoe. Kadang boleh jadi, tanyoe, keumauan tanyoe ngon keumauan Allah berbeda. Boleh jadi, Keumauan tanyoe, keumauan Allah nyoe sama. Sama. Boleh jadi keumauan tanyoe, keumauan Allah sama, tapi jalan beda. Tanyoe keuneuk mudah raseuki ngon nyoe tajak. Tuhan keuneuk geujok cit mudah raseuki, tapi kon ngon nyoe geujok. Tanyoe tinggai jalani roda kehidupan nyang ka geugaréh lé Allah Taala, itu aja, tak lebih daripada itu. Contoh, contoh, nyoe contoh, nyoe cerita saboh. Nyoe cerita satu, kamoe siat teuk, 15 minit teuk. Cerita saboh. Dulu, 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 nyoe dilée, dilée. Ada seorang guru di dayah, na sidroe gurée di dayah, di Seumeubeuet, nyan ka tuha biu, gohlom tuha that cit na lah. Umu-umu agak-agak 40 thon. Dah lama di dayah. Cuman gurée nyoe dah lama di dayah. Cuman gurée nyoe dewan guru. Hana galak. Pokok jih aneuk murid hana galak jih. Contoh inong, abu mantong kan lam até abu, hai teumé meukawen, nah, teungku nyoe. Tapi seumeubeuet, kan? Ka tuha. Jeuet. Bak saboh watée teungoh di seumeubeuet, ternyata dia ngajar santriwati. Na sidroe santriwati paleng lagak lam dayah nyan. Kon lam lokan, lam dayah nyan jih nyang paleng lagak, bernama Fatimah. Iji teupeue gobnyan, geuteupeue gobnyan hana paih, gobnyan brok, geuteupeue. Tapi meunan geuturah kitab, roh geukalon bak Fatimah meugalak teuk. Tapi watée galak nyan geuteupeue, "Ya Allah, ya Tuhanku, neujaga lôn, ya Allah, bék sampai galak keu Fatimah. Hana mungkin lôn ngon Fatimah, ya Allah, jih lagak, lôn hana lagak, ya Allah. Jih tari, ya Allah, lôn hana ganteng, ya Allah, jih lagak, lôn brok, ya Allah, hana cocok lôn." Itu bah jih beda. Akhé jih ibu bapak peue? Ternyata yang galak keu Fatimah bukan cuma dia. Hampir seluruh dewan guru galak keu Fatimah. Man gobnyan cit hana lagak, man kon le dak saingan. Jadi ka iboh-boh rasa galak nyang dak jeuet bék, dak jeuet bék, dak jeuet bék. Kira jih kakak ibu, rasa galak nyang geutitip lé Allah dalam batin nyoe payah taboh. Makanya Qais itu bisa gila tak dapat menikah dengan Laila. Dan kan Laila Majnun, Qais kisah cinta. Qais nyan pungo. Pakon hana meuteumé meugeula. Padahal Laila itu tak cantik-cantik juga. Tapi karena begitu cintanya kepada Laila, didang lé ureueng tuha meukawen, pungo Qais watée nyan. Pungo, pungo. Seulop Laila mantong jeuet ijih meugadôh. Kiban keu pungo. Nyoe meunyoe geujak bak binéh rumoh Laila, deuh jilbab Laila meuradé, nyan ka jeuet, itu sibeuleuet. Sampai-sampai keluar kata-kata Qais kepada Laila, "Laila, yang paling miskin di dunia ini, Laila, bukanlah seorang pengemis yang tak mempunyai harta, tapi seorang pencinta yang tak punya kekasihnya." Di-WA bak Laila. Baca lé Laila. Laila pih carông cit. "Qais, yang paling sakit di dunia ini bukanlah ketika tubuhku dipenuhi dengan luka, tapi ketika hati dipenuhi rasa cinta, namun kita tak ditakdirkan untuk bersama." Wow, amazing. Kirém bak Qais. Tijoh ie mata Qais. Tadi geubaca nyan. Akhirnya apa? Pungo Qais. Gila. Puléh Qais, Pak. Watée geumé haji lé ayah geuhnyan. Meunan meurumpok ngon Ka'bah, geumat Ka'bah, berdoa ayah kepada Allah. Maka bak watée nyan puléh Qais watée nyan. Maka jih salah saboh ubat peupuléh pungo, kalon Ka'bah. Tapi ingat, bék na reuncana tamé aneuk tanyoe nyang pungo keudeh. Hai tak peusiblah bak bandaran. Qais pakon geumé keudeh, Qais pak toe jih. Geuhnyan. Dah. Nyoe aneuk lôn teungku na nyang hana paih, kiban teungku peuubat gampông tau hana peugah bak keudeh. Nyoe hanco tawa-tawa gong teuk aneuk tanyoe. Dah. Nah, jadi teungku nyan nyang keu lagée nyan. Karena rasa cinta, gobnyan cit han, hana mungkin. Bukon han maksud jih. Ditulak-tulak karena hana mungkin. Geuteupeue gobnyan brok. Ya? Ageuh, tôb kitab watée nyan seulaweuet, wow. Hana peutrép that beuet, hanco até. Mangkat u bilék. Trok u bilék, keuneuk pajoh bu lampingan muka Laila tu. Ya Allah, trok keunoe jih, ya Allah, trok keunoe. Kan aneuk laén pajoh bu bak bintéh Laila, deuh bak loteng Laila pajoh ju bu. Akhé jih bu bapak até mutalaah kitab, mutalaah untuk seumeubeuet keu singoh lam kitab si Laila cit deuh. Wah, brat that dong ka, ya Allah, pakri untông tulông lôn, ya Allah, tulông lôn, ya Allah. Kon hana galak lôn keu Laila, ya Allah. Bukan saya tak reda dengan Laila, bukan saya tak suka, ya Allah, tapi keadaan lôn hana sama keadaan Laila. Siuroe dua uroe lagèe nyan ipeuteun lé teungku nyoe, lhèe uroe peuet uroe geupeuteun, seuminggu lewat han ék geuteun lé, han ék geuteun lé. Hana teungeut malam, meulapor bak Abu. Geujak bak Abu. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Piye?" "Gét." "Pakon?" kheun lé Abu. "Na ceurita bidôk Abu, tapi rahasia. Bèk Abu peugah bak Umi dan awak laén bèk cit." "Jadi?" "Rahasia." "Keu Abu nyang teupeue ngon lôn." "Peue rahasia kah?" "Aléh pakon padit uroe nyoe muka Fatimah deuh-deuh bak lôn Abu. Teungoh seumayang jih lam seumayang, teungoh seumeubeuet jih, keumudian lam kitab pih jih. Na peureunah takalon Fatimah?" "Cit aneuk lôn seumeubeuet Abu." "Oh, nyan cinta." Ya. "Nyang keu lôn hana mungken ngon Fatimah, ma ék mungken man Abu lôn ngon Fatimah." "Pakon hana mungken?" kheun lé Abu. "Nyoe macam rupa lôn Abu, nyan macam Fatimah lagak Abu." "Nak," kheun lé Abu, Abu hana geuputoh seumangat. Nyoe keuh nyoe ulama nyoe bijak dia. "Nak." Dia, "Nak, kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Seorang di kolong jembatan, yang satu di istana, bila Allah berkehendak, di pelaminan akan bertemu jua. Asam di gunung, garam di laut, dalam tempurung bersama-sama." Geuh nyan Abu. "Jadi supaya asam di laut gunung, garam di laut, asam di gunung, dalam tempurung bertemu, aduh, Abu, lôn kiban cara Abu bisa bertemu?" "Bisa, kalau Allah berkehendak." "Caranya bagaimana Abu?" "Woe u bilék, tahajud kah situ. Tahajud bak tiep. Tahajud, lakèe bak Allah Taala. Keupeue? Agar Fatimah dijodohkan oleh Allah Taala. Fatimah dijodohkan oleh Allah Taala." Kemudian geukheun cit lé Abu bak teungku nyan. "Bèk tuwoe cit, 3 minggu sigoe kajak u rumoh Fatimah. Jak silaturahmi ngon mak ngon ayah Fatimah, ngon keluarga Fatimah, supaya mereka tahu padamu. Singoh teuka lamar jih mangat, keluarga ka jiteupeue keu kah." Gét, perintah dilaksanakan. Akhirnya ibu berdoa. Malam berdoa meucakapu. Doa teungku nyoe beda ngon doa teungku laén. Manyang geuboh jaroe teungoh malam, lakèe bak Allah Taala bak musala. Ya Allah, nyoe peureulèe dak, Bang? Pak nyoe meunyoe that-that peureulèe, beumanyang biuk. Meunyoe hana brat peureulèe, beumiyueb biuk. Hana that peureulèe, beumiyueb biuk. Hana that peureulèe, duek tupa biuk. Amin, amin, gitu. Manyang. Ya Allah. Nyoe doa. Ya Allah. Neupeujeuet keuh Fatimah nyan keu jodoh lôn, ya Allah. Kalau seandainya Fatimah nyan kon jodoh lôn, neupeujeuet laju jih keu jodoh lôn, ya Allah. Kalau seandainya Fatimah nyan kana jodoh, ya Allah, neupeubateue jodoh jih, neupeujodoh jih ngon lôn. Tapi, ya Allah, bila seandainya takdir Fatimah nyan kon ngon lôn, ya Allah, lôn mohon bak Gata, ya Allah, neuubah takdir nyan, beutakdir jih ngon lôn, ya Allah. Daim teuma doa teungku nyoe. Akhirnya apa, ibu bapak? Uroe geujak bak rumoh Fatimah. Ternyata Fatimah nyoe aneuk yatim. Ayah ka meuninggai, mak janda, ka 4 thon janda. Man pohon kan tak jauh jatuh dari batangnya. Fatimah lagak deh mak, Fatimah kon lagak jih. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kheun lé mak Fatimah. Piôh, pulang keuteupeu lam. Buka pintoe, keunong ija kong, bajèe koko, kupiah, piôh teungku. Gét. Duek, jeuet. Perkenalkan diri, Ibu. Apa benar ini rumah Adinda Fatimah? Ya, benar. Teungku ini siapa? Geutanyoe. Lôn, Ibu. Nakeuh gurèe Adinda Fatimah di dayah. Lôn nyang seumeubeuet jih bumoe. Lagèe nyan. Kemudian lôn trok keunoe jak silaturahmi ngon aneuk ibu, na bapak ibu. Watèe geukheun na bapak, teuiem mak Fatimah. Bapak sudah tak ada, Teungku, dah 4 tahun meninggalkan kami. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kira jumpu nyan. Tak maaf ibu, bukan rencana membuka duka lama ibu. Pengen tahu mantong bunoe. Gèt. Akhé jih kali silaturahmi woe. Kemudian 3 minggu keu balik lom, kemudian buleuen keu balik lom. Pokok jih ka akrab lah dia ngon ibu dan keluarga Fatimah bak watèe nyan. Setahun sudah dia itu bertahajud dan meminta kepada Allah agar dijodohkan dengan Fatimah. Ka, meugeujak di Abu, ka sitôt, ka sitôt. Abu, ka sitôt, Abu. Beutôi? Uroe nyoe peue keu lé Abu? Kamis. Besok Jumat, kau datangi rumah Fatimah, jak lamar Fatimah. Singoh jok bu, singoh. Tapi pèk teulat that jak. Meunyoe langkah jak meulamar singoh beungoh, watèe nyang istijabah dalam cinta besok pagi, jam 6 keu poh 7. Ikah bèk sigohlom poh 6 ka trok keudeh, lewat poh 7 trok keudeh bèk. Kiban cit, poh 6 ka jak dari inoe, poh 6.30 trok ka keudeh, kah lamar Fatimah. Insya Allah, insya Allah, mereka akan menerimamu. Tadi berangkat Teungku seumangat malam nyan. Singoh berangkat ke rumah Fatimah. Fatimah watèe nyan kebetulan di hari itu libur. Libur di dayah. Fatimah ka woe. Mandum aneuk dayah ka habéh woe. Dah. Trok u rumoh geutok pintoe, beungoh, poh 5.30. Hantom geujak meujamè poh 5.30. Kecuali jak tunggè utang. Ngat ka itu biet ju awai. Assalamualaikum. Itu punya. Mak Fatimah si awai beudôh. Apalagi mak tanyoe. Berarti mak gob laén keu mak tanyoe. Ka jeuet, tok pintoe, "Waalaikumsalam," kheun mak Fatimah. "Ma Teungku, awai that trok Teungku." "Awai biôh makcik." "Piôh Teungku." "Gèt." "Makcik boh kupi?" "Jeuet." "Lontong?" "Ék." Nyang hana teunong sapeue, lam poh 5.30 bak tacok sapeue. Inan ju boh lontong, boh jih, boh nyoe kan. Geutanyong lé Teungku nyan, "Adinda Fatimah na makcik?" "Uma Dinda Fatimah ban teubiet ngon-ngon lé bunoe. Mungkin jak lari-lari pagi." "Ah, jak lari-lari pagi. Trung-trung beungoh jih makcik, supaya sehat ikheun." "Oh, iya, iya, iya." Ka lheueh pajoh-pajoh lontong, kheun lé aneuk muda nyan, "Ibu, makcik, ilôn ka trép lôn meuturi ngon makcik, ngon keuluwarga makcik lôn ka akrab, ngon Fatimah lôn ka lôn meuturi, cuma meuturi meunan-meunan mantong, tapi lôn akrab ngon makcik. Nyoe tujuan lôn beungoh nyoe makcik, iti jikarak peugah kon peulaén bèk lewat poh 7. Nyoe tujuan lôn jak keunoe makcik hana laén adalah pertama jak sambong dalam silaturahmi. Yang kedua, tujuan lôn trok keunoe makcik, lôn jak lamar Adinda Fatimah untuk jeuet keu inong lôn." Ban geudeungoe nyoe, idéh teungoh dirawat, yang mungkin kadang sigoe minggu ukeue atau dua goe minggu, mereka akan mengantarkan Abdullah pulang ke kota Mekah. Watèe nyan hana mangat até Abdul Muttalib. Dihôi, geuhôi watèe nyan bang Abdullah. Siapa? Haris. Bang Abdullah nyan Haris. "Haris, na lôn tuan ayah, kau pergi tengok adikmu di gampông Bani Adi. Dia sakit." "Gèt ayah." Singkat cerita ibu bapak, berangkat Haris ke kampung Bani Adi. Sesampainya di sana, ternyata ketika masuk ke rumah saudaranya, ditanya mana adiknya. "Pat adék lôn makcik?" Kalau bahasa tanyoe. Semua nyang po rumoh terdiam. Akhirnya, geuseuôt watèe nyan ucapan Haris, "Nak, terimalah peue nyang ka geuteutapkan oleh Tuhan meutuwah. Adék gata Abdullah ka meulinggai. Ka kamoe peukubu bak perkuburan An-Nabirah." Watèe nyan Haris meunangis, kemudian kheun, "Cuba neuk kawoe jinoe keudeh u Meukah, gata bitée jinoe bak ayah gata Abdul Muttalib." Gét, beurangkat Haris, geubitée keu watée nyan bahwa Abdullah telah meninggal dunia. Tanpa terasa, kakak abang lôn tuan ban bandum, tanpa sadar, Abdul Muttalib basah pipinya dengan air mata. Bak saboh sisi, Abdul Muttalib watée nyan sedih kehilangan seorang anak yang sangat dia cintai. Di sisi laén, Abdul Muttalib geuputa ulée, "Kiban cara lôn peugah bak Aminah, lakoe hana lé, sementara Aminah sekarang sedang mengandung." Nyoe teungoh geumeungandong, tapeugah lakoe hana lé, takot trauma. Tapi walau demikian, Abdul Muthalib memberanikan diri jak peugah, geujak peugah bak Aminah. Inoe keumangat tapeusiblah ureuëng inong nyang na agama, kakak ibu, abang adik. Geukheun lé Abdullah lagée nyoe, Abdul Muthalib. "Nak, na lôn tuan ayah. Peue gata yakin neuk, peue mantong nyang ka geujok lé Allah untuk tanyoe lam donya nyoe, nyoe nyang terbaik untuk tanyoe?" "Lôn yakin, ayah." "Peue tayakin meutuwah, peue mantong nyang ka geujok lé Allah watée geucok pulang lé Allah Taala, nyan nyang paleng gét meunurot Allah bagi tanyoe neuk?" "Lôn yakin, ayah." "Nak, peue gata yakin meutuwah, ureuëng nyang paleng tasayang, sesuatu nyang paleng tacinta, sesuatu nyang paleng taharapkan, kemudian sudah ada di tengah-tengah kita, kemudian geucabot kembali lé Allah Taala, geucok kembali lé Allah Taala, peue tayakin bahwa nyan nyang terbaik meunurot Allah untuk tanyoe meutuwah?" Terdiam Aminah ketika itu. Geujaweueb lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ayah ingin katakan kepada saya, ayah? Peue nyang ayah keuneuk peugah bak lôn?" Kheun lé Abdul Muthalib, "Nak, suamimu Abdullah telah kembali kepada Allah." Terdiam Aminah seribu bahasa ketika itu. Menangis Aminah. Kon geumo makna jih hana reda. Reda Aminah. Tapi saboh sisi gobnyan sedih. Nyang saboh sisi laén, nyoe aneuëk nyang na lam kandong gohlom sempat geubi tée keupada Abdullah. Geuh nyan. Adak tanyoe kakak, dak tanyoe kakak, meulinggai lakoe, tamoe peue han? Mo. Meunyoe na lakoe, woe i blang isipak tanyoe sigoe, woe bak keudè itampa tanyoe sigoe, keumudian iteunak tanyoe lom. Nyoe meunyoe lakoe model lagée nyoe, meulinggai, na weueh tanyoe? Ha? Na deungoe? Tapi meunyoe itampa tanyoe, isipak tanyoe, geusipak tanyoe, keumudian geuteunak tanyoe, kon lagée nyan? Meulinggai. Na tamoe? Mo peue han? Mo. Anggua pati. Pasti awak nyoe mo. Mo cit mo. Cuman kon mo sedih, mo untông. Itanyoe kan tangis itu kan untuk menampakkan kepada orang lain bahwa kita setia. Tak lebih daripada itu. Ya kan? Tamoe. Makanya ibu-ibu, adik-adik, abang-abang, teman bandum, kita jangan tertipu dengan kulit luar. Kulit luar itu, walaupun lagak, biasanya sering menipu. Takalon sidroe ureuëng inong meulinggai lakoe, kemudian geumo, mo, mo. Apakah perempuan ini setia? Gohlom teuntée. Kadang lagée cerita bunoe. Mo cit meuninggai lakoe, padahai untông. Pakon teulak tak neucok, ya Allah, lam até. Meunyoe awai muda lôn biôh teuk mantong na ureuëng galak, ya Allah, nyoe ka tuha lagée nyoe, soe nak su lom, ya Allah. Nyoe watée ka tuha lagée nyoe, inan maté gobnyan, ya Allah, ya Allah, pakon teulak that lagée nyan. Nah, lagée nyan. Sama lagée sidroe agam. Nyoe ibu-ibu, jangan tertipu dengan kulit luar. Sidroe agam, seorang laki-laki meninggal istrinya, tiep uroe jak bak kubu, jak siram kubu, jak baca doa. Nyoe meunyoe meurumpok awak nyoe, seutia peue han? Gohlom teuntée. Nyoe. Meuninggai inong, poh 9 beungoh jak bak kubu. Awak nyoe na jak bak kubu nyoe? Hana? Enteuk bèk salah peugah. Jak bak kubu, mé ciriek saboh, kemudian cerek saboh, kemudian siram, "Bismillahirrahmanirrahim. Saqallahu sarahu wa baradallahu muzja'ahu wa ja'al, saqallaha saraha wa baradallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin." Siram kubu. Siram ju kubu. Singoh jak lom. Saqallahu sarahu. Deuh takalon dari jiôh, ya Allah, seutia that lakoe. Dari donya kon sayang trok ka meuninggai mantong jak siram-siram kubu, gohlom teuntée. Kadang geujak siram tiep uroe mangat bagaih timoh naleueng. Jeuet bagaih meukawen saboh teuk. Hana doa nyoe. Kadang watée isiram, ka timoh ju, ka timoh ju, ka timoh ju, trép tak ipreh lôn lé janda jih, kan teum nyoe teulak tak icok éh gob, hana lé tinggai keu lôn. Aka, han teuntée. Makanya kulit luar itu jangan terlalu meyakinkan. Nah, lagèe nyan. Dah. Menangis. Jadi bak watèe nyan kakak ibu, tinggailah Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Tanpa didampingi oleh seorang suami. Ha, dah. Pertama, kedua, buleuen keulhèe, buleuen keupeuet, buleuen keulimong, sampai 9 buleuen 10 uroe Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Oleh seorang suami. Dah. Tapi walau demikian, Allah tak membiarkan ibu seorang nabi ini bersedih hati. Dihiburnya Aminah oleh Allah ngon tron para malaikat. Dihiburnya oleh Allah Siti Aminah dengan turunnya para bidadari. Geujak meu'en ngon Siti Aminah. Jak peungon Siti Aminah watèe nyan. Dah, bertepatan pada malam Senin, singkat cerita, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak watèe nyan ibu bapak ngon izin Allah, lahé baginda Nabi keunoe u permukaan bumoe. Ha, Nabi tanyoe lahé watèe nyan bertepatan pada hari Senin. Bak malam Senin nyan, Allah perintahkan malaikat Jibril untuk yue tron malaikat nyang na di alam malakut, semuanya turun ke bumi. Kosong langit ketika itu daripada malaikat Allah. Keupeue? Untuk menyambut kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jibril, "Na lôn tuan, ya Allah." "Suruh, perintahkan olehmu malaikat yang na di alam malakut turun ke bumi." "Gèt, ya Allah." Karena ketuanya para malaikat adalah malaikat Jibril. Abang sound system, tapeubiet efek biuk jeuet. Tapeubiet efek biuk. Kalau tes satu dua, efek biuk tapeubiet. Sebab meunyoe na efek, hana jeulaih tamari. Tes ka jeuet. Makasih, Bang, oh. Makasih, Teungku. Makasih, Teungku. Ini makasih takheun piké. Dah. Ha, kan? Malaikat Jibril itu ketuanya para malaikat. Apakah malaikat Jibril yang terbesar, Teungku? Tidak. Malaikat Jibril nyoe ketua, pangkatnya itu di atas para malaikat yang lain. Jadi, malaikat Jibril nyoe punya sayap 600 sayap, 600 boh sayeuep. Nyoe meunyoe malam nyoe geutron malaikat Jibril keunoe u bumoe bak teumpat tanyoe jinoe, beudôh malaikat Jibril geukipah sayeuep sigoe, meunyoe taseutôt teumpat geutron sigoe geukipah nyan, membutuhkan waktu 3000 tahun perjalanan. Han sé umu taseutôt. Nyan deuh takalon malaikat Jibril nyoe, geupo malaikat Jibril sigoe kipah, taseutôt ngon tapak, 3000 thon barô trok bak teumpat geutron. 3000 thon. Dubnan raya, dubnan luwah sayeuep, 600 sayapnya. Tapi dubnan teuga sayeuep malaikat Jibril ngon ainal mardiyah rhot malaikat Jibril. Jatuh. Teungoh geupo-po malaikat Jibril di bawah Sidratil Muntaha itu, nyong, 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 teungoh po-po, geupo-po lagèe nyoe. Geukalon lé Ainal Mardiyah. Terseunyum Ainal Mardiyah, terseunyum. Meunan teuseunyum Ainal Mardiyah, diteubiet cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Rhot! Ngong, rhot, rhot u yup. Kheun lé Jibril, "Ampôn ya Allah, ampôn ya Allah, ampôn ya Allah." Geupike cahaya Allah menegurnya. Ketika itu, Ainal Mardiyah datang. "Jibril." Kalon lé Jibril, "Kah yah?" Teukeujot gob-gob. Oke. Teukeujot. Dubnan lagak bidadari, jatuh malaikat Jibril. "Oh, Teungku, lôn inong lôn lagak cit, Teungku. Rab sama cit ngon bidadari." Ku seumangat, hana sama, Bang. Hana sama. "Lagak inong lôn, Teungku, di peuet dada nyoe inong lôn nyang paleng lagak, Teungku." Beutôi, tapi hana peue-peue sama ngon bidadari. Tak sama. Bidadari nyan meunyoe lagèe nyoe malam kakak geujeungeuk keunoe u miyueb, geukalon keunoe u miyueb, terseunyum bidadari. Cahaya giginya itu mampu menerangi dunia yang gelap ini sebagaimana siang. Inong tanyoe ujoe yue kém. Cok uroe kém. Gelap masa depan kalau ya gob. Bidadari itu ketika minum air, jieb ie lagèe nyoe geujieb, lakèe meu'ah ibu, lakèe meu'ah kon lôn peugah keu awak nyoe kon. Ulôn teungoh lôn peugah kon keu awak nyang peusama inong ngon bidadari. Pup geujieb ie lagée nyoe. Deuh rot rukung nyoe itron ie. Tanyoe deuh. Kalang na inan. Ha kan? Itu. Dubnoe lagak bidadari kakak, nyoe minta maaf kakak-kakak, ibu-ibu malam nyoe. Bidadari yang cantik ini, itu khusus di akhirat nanti diberikan oleh Allah keu kamoe agam. Inong-inong hana. Lakée meuah ibu. Lagée nyan geukheun, bidadari nyan khusus keu agam, hana inong. Hana keu inong. Mai kamoe peucit nyang na teungku, hana sapeue. Jadi kiban cit kamoe teungku, hana kiban-kiban. Hana kiban. Ilôn pingin cit awak nyoe beuna, tapi hana kiban. Nyang na kamoe teungku, nyang na keu awak nyoe, awak kalian nanti akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan ya Allah, dengan berkat maulid Nabi nyoe ya Allah, nyang hadir malam nyoe, ureuëng-ureuëng inong nyang hadir malam nyoe ya Allah, beujeuet keuh keu ratu bidadari singoh di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tapi kon-kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lagak ragu lôn. Kon model-model awak nyoe. Maksud lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Deungoe lé. Awak nyoe, awak nyoe cit. Tapi kon lagée nyoe beuntuk. Meunyoe lagée nyoe wajah-wajah para bidadari, ratu bidadari. Bungu gok ikalon. Ini kan wajah-wajah penuh dengan penderitaan. Kalian ni cantik kalian. Usia kalian 17 tahun. Lagak awak nyoe. Cantik kalian. Tapi dengan satu catatan. Deungoe bagaih kakak ibu. Ngon saboh catatan kalian akan mencapai derajat menjadi ratu bidadari di akhirat. Di dunia, lakukan empat perkara. Bék lé laén, peuet boh mantong, ka jeuet nyan, peuet boh. Pertama, ketika trok watée sumayang, sumayang dan benar cara salat kalian menurut tuntunan syariat. Yang kedua, puasa. Teutrok bulan Ramadan hana halangan puasa dan beutôi cara puasa awak nyoe lagée lam syariat. Yang keulhée, taat keu lakoe. Yang keupeuet, menjaga kehormatan diri. Empat ini aja kalian jaga, tak perlu banyak. Empat aja. Trok watée sumayang, sumayang, trok watée puasa, puasa, taat keu lakoe, menjaga kehormatan diri. Taat keu lakoe nyan kiban teungku? Seulama lakoe hana diperintahkan kepada keburukan. Tem ju. Kajak u keudè siat, jeuet. Ka éh inoe gét. Kabu kupi biôk hana masalah. Nah, lagée nyan. Tem ju. Buang waktu kalian yang 20 thon teuk tinggai di donya nyoe untuk mencapai bahagia selama-lamanya di akhirat. Pernahkah kita berpikir? Pernah taseumiké kakak ibu? Nyoe na umu jinoe ka 40 thon awak nyoe. Na 40 thon umu ka jinoe kadang. Meunyoe taseutôt umu Nabi kan 23 thon teuk. Maté. Meunyoe ka na 50, 13 thon teuk. Ma meunyoe malam nyoe umu tanyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe, singoh beungoh maté. Ya kan? Jadi, kalian pergunakan sisa usia kalian yang sedikit itu untuk taat kepada suami kalian. Kalau diperintahkan kepada yang wajib, peubuet. Diperintahkan kepada yang mubah, lanjut. Iyue perkara yang sunnah, lanjut. Tapi, nah tapi, kalau geutam bak buet yang wajib, bék patéh, tapi bék lawan. Contoh, tanyoe keuneuk jak majelis taklim. Bang, lôn nak jak majelis taklim. Nak beuet. Sabab nyang na ipeurunoe fardhu ain. Keuwajiban lôn, lôn jak keunan. Kheun lé lakoe tanyoe, bék kajak. Tapi gobnyan hana geupeurunoe tanyoe. Tak dia ajarkan kita. Ke majelis taklim dia larang, sementara dia tak mengajarkan kita. Nyoe kiban teungku, jeuet bék patéh. Kiban cara, bék kajak. Gét. Enteuk ilikot gobnyan beurangkat ju. Hana peue-peue. Tak dosa kalian. Tapi, nah tapi, kalau seandainya dia yang mengajarkan kalian tentang fardhu ain, hana payah jak bak teungku. Jeuet lôn peurunoe, geupeurunoe tanyoe lé lakoe tanyoe, nyoe hareuem awak nyoe jak. Dosa kalian pergi. Akhirnya, kecuali bak perkara sunat. Nyan jeuet beubateue. Contoh, Lakoe nyoe jak meulaôt. Jak meulaôt. Meulaôt Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Ka 10 uroe u laôt, uroe Sabtu, uroe Minggu geuwoe. Uroe Minggu geuwoe. Malam Senin takheun bak lakoe nyoe. Bang, ilôn singoh beungoh reuncana lôn puasa sunat Senin. Singoh Senin. Kheun lé lakoe tanyoe, kah na lôn i gampông kah puasa ma kah. Nyoe lôn uroe Seulasa ka kubalek lom. Puasa kah ma ilôn kiban. Dak jeuet bèk kah puasa. Dek na, karena na lôn inoe. Tapuasa ju kiban. Bukan saja peulaén kakak ibu, bahkan nyoe tapuasa sunat bak uroe Senin, berdosa kita ketika itu. Kai lagèe nyan, meunyoe bak buet sunat, patéh. Sabab syeuruga tanyoe tapak lakoe, lagèe nyan. Syeuruga lakoe bak inong. Ketika kita mampu membahagiakan istri kita, ketika kita mampu memuliakan istri kita, itu satu-satunya juga salah saboh jalan untuk kita sampai ke surga Allah. Bukon makna jih meunyoe ka syeuruga inong yue tapak lakoe, nyoe jih takireuh-kireuh laju inong. Hai tem. Hana bisa lagèe nyan. Jadi kiban cit Teungku, muliakan istri kita. Jaga dia baik-baik. Itulah salah satu jalan untuk kita mencapai surganya Allah Subhanahu wa Taala. Dah, taat bak lakoe lagèe nyan kakak. Meunyoe geuyue, tiju. Kedua, nyang keupeuet bunoe, yaitu menjaga kehormatan di, kalau teubiet u luwa, tutup aurat kalian. Tutup aurat kalian. Jak bak keudè, pakèk jilbab, pakèk bajèe nyang geuyue lagèe lam agama. Nyoe kadang siteungoh tanyoe kakak minta maaf lakèe meu'ah. Ngon bajèe daster paneuk sapai nyang jatah bajèe nyan tuéh lam kama, ngon nyan tajak bak keudè. Ot noe sapai. Boh sapai lagèe-lagèe boh jabu Jepang, meuayôn-ayôn. Meulagak saboh. Jadi dak jeuet bèk lé. Jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Peue manfaat awak nyoe pakèk bajèe paneuk? Apa manfaatnya kalian leubeh keu awak nyoe ketika kalian membuka aurat kalian? Apa? Ndak ada. Maka dang-dang biôk nyoe dan meujeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat, jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Ya. Nyoe maulud tiep thôn tapeugèt, tiep tahun, setiap tahun tapeugèt maulid. Tapi kita menginjak ajaran baginda Nabi kita sendiri. Hari lahirnya kita ingatkan, ajarannya kita injak. Tujuan Nabi geumè tanyoe untuk jalan yang terpetunjuk. Lagèe nyan, meunyoe hana ubah-ubah, kiban cara. Makanya kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum, kakak, adik, cobalah kalian tutup aurat kalian, tutup aurat kalian. Hana jilbab Teungku, guni na. Lôb lam guni. Banyak kali tahi minyak kalian. Dah. Woe bak sot cerita tanyoe bunoe. Malaikat Jibril, turun para malaikat. Setelah turun para malaikat mengelilingi kota Mekah, lahé keu baginda Nabi bak malam nyan. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi tanyoe Isra Mi'raj uroe peue? Malam peue? Senin. Nabi tanyoe wafeuet Senin, ban lé Senin. Lahé Senin, Isra wal Mi'raj Senin, wafeuet Senin. Cuma, na cuman, Nabi tanyoe wafeuet uroe Senin, tapi tuboh Nabi tanyoe nyang mulia geupeukubu bertepatan pada hari Rabu. Keujeuet trép dak Teungku, ma pat kuteupeue na lôn inan. Man jeuet lagèe nyan Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Keujeuet bak Nabi jeuet, bak tanyoe han jeuet Teungku. Tuboh Nabi beda ngon tuboh tanyoe. Tuboh Nabi geupeumulia lé Allah Taala karena tuboh nyoe mengandung roh yang sangat mulia di ketika hidup di dunia. Ketika tuboh nyoe geupeumulia lé Allah Taala, hana membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana ipeutoe keunan, lalat hana idong ateueh jasad nyan. Beda ngon jasad tanyoe. Cit kapon kon kuto. Bèk simalam, bèk dua malam, simalam jeuet tapuam manyèt tanyoe, maté hana lé ju. Mubé. Maka jih meunyoe bak tanyoe, na padit-padit boh hal nyang geuyue peubagah-bagah lé Nabi. Pertama, meunyoe trok watée seumayang, bagah-bagah seumayang, bék tinggai. Nyoe ka trok watée leuhô, seumayang leuhô. Nyoe ka trok watée asar, asar. Nyoe ka trok watée meugreb, meugreb. Bék tapeueunteuk-eunteuk. Bak pakon? Meunyoe ka tapeueunteuk-eunteuk, beu-o tapeubuet. Keutika beu-o tapeubuet tinggai. Keutika biasa tatinggai, maka bak watée nyan terbiasalah kita tak melakukan sholat adanya. Ha, meunan. Nyang keudua, geuyue bagah-bagah lé Nabi peue? Nyang keudua, meunyoe tanyoe na aneuëk gadih, na ureuëng teuka, jok ju. Meunyoe ka trok masa meukawen. Contoh, aneuëk tanyoe na aneuëk gadis, meunyoe bak KUA jinoe, meunyoe bak KUA jinoe, jeuet kawen baru disahkan nikah, baru dikeluarkan surat nikah apabila aneuëk tanyoe berusia 19 tahun, tamat SMA. Ka na ureuëng teuka. Teurimong ju, jok ju. Sabab lagée nyoe, bang. Sidroe aneuëk gadis, apabila tak dijaga oleh orang tuanya, dia bermaksiat kepada Allah, maka dosa yang dikerjakan oleh seorang anak perempuan akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Roh tanyoe inan. Itanyoe ka hék tapeulahé, kemudian tapeurayeuk, tajok beulanja, dipeudesya ma tanyoe lom. Jadi kiban cit Teungku, peukawen ju, mangat bagah seuleusai tanyoe. Ka teuntée ngon lakoe. Peuglah-glah laju kakak ibu, bék peuteun-peuteun. Ilôn aneuëk lôn ka 25 Teungku, ka lôn mulée 10 Teungku, hana ureuëng teuka-teuka nyang kiban Teungku. Nyahom. Pane ma bak lôn teuma ata nyan. Ya nyoe. Ngon na ureuëng teuka, ayak ju. Maka bék meuhai-meuhai dak jeulamé. Luar biasa, meuh meuhai, meuh jinoe kon kalau daerah lôn nam lé jinoe, nam lé, 6 juta 300. Manyam. Mainoe meunyoe meukawen padit manyam? 20. 20. Han ijo aneuëk muda. 10, 10. 15. Meunyoe 30, 120. Umak. Meunyoe 20, siku 60. Meunyoe 20, meunyoe, oh, ikon. Meunyoe 20 manyam beuna péng 120. Nyan deh. 120 juta untuk jeulamé. Gohlom peunuwoe, gohlom acara. Meunyoe jinoe tameukawen beuna péng 200. 200 juta. Ka? Meunyoe tajak keureuja ngon bot meusiton, nggak ikot-ikot gob tarék-tarék pukat lam bot, tarék-tarék nyaréng. Siton takeureuja, tateumé péng 200. Beusot bot gob han tateumé. Makanya kalian orang tua ini kan bersadar keu biôh. Tolonglah kami para pemuda-pemuda ini. Kalon aneuk muda tanyoe meupayek-payek di gampông. Keuneuk meukawen na péng han sé. Cobalah, adik-adik, cobalah. Daerah Teungku, padit ideh Teungku? Ideh paling tinggi 10 biasanya, standar. 10 ka 60 cit. Meunyoe kupeugah lagée nyoe, kon kupeugah proposal untuk lôn, untuk adik-adik lôn, aneuk-aneuk muda. Ilôn ka lheueh kumeukawen. Maka kutuju peugah. Jangan terlalu mahal. Oh, lôn Teungku, kon aneuk lôn Teungku kupeumeuhai jeulamé S1 Teungku, S1. Le tak habéh péng lôn Teungku kupeukuliah aneuk, le habéh péng awak nyan, awak nyang yue bayeue bak kamoe. Nyang kon-kon buet. Aneuk lôn S1 Teungku. Hei, jangan kalian menyangka S1 nyan leubeh that, lam blang meusipreuk S1. Ya, tu tupah seumula S1 jinoe. Turi kalian, tahu kalian. Oh, lôn keuluwarga lôn mulia, Teungku, mulia. Na keuluwarga lam donya nyoe leubeh mulia daripada keuluwarga baginda Nabi? Peue taakui keuluwarga tanyoe leubeh gét daripada keuluwarga Nabi? Ndak. Tapi keluarga Nabi, anak satu-satunya Fatimah ketika nikah dengan Saidina Ali, seorang nabi, orang paling mulia, keluarga mulia, apa maharnya? Cuman sebatas baju perang. Bajée prang geujok lé Saidina Ali keu Fatimah. Lôn teurimong nikah Fatimah, aneuk gata ya Rasulullah, ngon jeulamé seupeurangkat baju prang. Geuh nyan. Na malée Nabi? Tak. Na meurasa reundah? Ndak. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, sebaik-baik wanita ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Nyan lakèe meu'ah ibu kon lom peutu aneuk awak nyoe kon. Oh, lôn han kuat deungoe teungku, keutan lé keudeh. Na peureulèe keu lôn. Sebaik-baik wanita itu wanita yang paling sedikit maharnya. Dan ingat cit tanyoe nyang agam, sebaik-baik laki-laki ialah laki-laki yang paling banyak memberi mahar kepada istrinya. Oke nyan. Padit jeulamé, Dek? Ikheun kon, 10, 20 bang ék. Agam. Tak agam. Padit jeulamé, Dek? Limong, 2 manyam seungoh jeuet, anco agam. Tak baik. Lagèe ku. Maknanya agama ingin mendidik kita. Yang inong sayang keu agam, yang agam sayang keu i. Yang inong bèk peubrat kamoe agam, yang agam meunyoe ka lheueh meukawen nyoe na raseuki jok perhiasan keu awak inong. Keu inong tanyoe. Bloe meuh meubiôk. Geuh nyan. Itu dia, ajaklah. Ibu-ibu jinoe malam nyoe meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe singoh keudeh bak keudè Bireuen jak bloe meuh 10 manyam, galak awak nyoe peue han? Meudeungong. Tapi hana peulumpo, hana. Kon hana maksud jih gohlom. Geuh nyan. Tanyoe nyang agam, cari deh. Mita raseuki. Ilôn teungku, nyang na péng teungku, meuh nyang na lôn peusiap 5 manyam jinoe teungku, lôn umu ka 38 kiban teungku, lôn keuneuk meukawen teungku, geuh nyoe deh. Iji kon lagèe nyoe. Iji tacot boh mamplam nyan iji meunurot reunong. Meunyoe reunong tanyoe panyang, tacot boh bak pucôk. Bak pucôk lagak-lagak boh, gleh-gleh boh mamplam bak pucôk. Lagak-lagak. Tapi meunyoe reunong tanyoe cit 2 mètè, 2 mètè sagai, nyan hana peukarat boh bak pucôk, han trok. Jadi kiban cit teungku, ya miyueb-miyueb ju. Ka icoh lé jangak teungku, pokok boh mamplam, hana masalah. Makna jih kiban teungku, meunyoe teukeudi umpama 5 manyam gaji han tateumé. Janda ju. Janda. Nyang saboh-saboh aneuk ah. Daripada hana laén. Peuseulamat janda. Man teungku, nyan teungku meukawen ngon janda peue ngon gadih teungku? Ilôn ngon gadih meukawen. Anu, gadih meukawen, mungkin ngon janda, mungkin ngon janda, ngon gadih meukawen, gadih meukawen. Man keupeue cit teungku yue kamoe meukawen ngon janda teungku? Kon kuyue han sép péng. Daripada hana sagai. Janda nyoe. Kalian sangka menikah dengan janda itu hina? Tak. Baginda Nabi berusia 25 tahun menikah dengan seorang janda ketika itu. Siapa? Siti Khadijah berusia 40 tahun. Janda ka meuninggai lakoe bernama Abi Halah. 15 thon tuha Khadijah dibandingkan Rasul. Bahagia Nabi bersama Khadijah. Kon hina tanyoe meukawen ngon janda deh. Man teungku, bukan teungku peubuet lagèe Nabi peubuet teungku. Ya, nek meng, ya, nek meng, kan, ngadi kan, ya. Ya, ji. Bahkan Nabi tak pernah, ingat tu. Selama Nabi meukawen ngon Khadijah, Nabi hana geumeukawen laén. Tok sidroe Khadijah, aneuk Nabi hampir semuanya lahir daripada rahim yang mulia Siti Khadijah. Terkecuali satu, Ibrahim, lahir dari Maria, yang istri Nabi dari Mesir itu. Itu. Bahagia cit. Makanya ibu-ibu meunyoe teukeudi na aneuk tanyoe galak keu janda, peugah bak tanyoe, yue ju. Mak, lôn nak meukawen, mak, nyang na meuh 5 manyam, kak jih item ngon lôn, mak, ka hayak ju. Asai ka na inong kah daripada meupayeuk-payeuk i gampông, oh, ka. Yue, yue. Lagèe nyan jih. Kan yue. Na masalah. Janda, janda keudeh. Tapi ngon saboh catatan. Bèk awak nyoe mita janda nyang seulayeue mak awak nyoe. Hanco proyek nyoe. Kon masalah peue laén. Tu tamé ngon Honda, meurumpok ngon ngon, tanyong, tajaweueb hana mangat. Até tajaweueb nyan. Tamé inong nyan u Bireuen, keudong lampu mirah ideh. Paih ngon bak sampéng. Pane kajak? Nak jak u Bireuen siat. Deungon ka leuka meukawen, inong kah pak cit, padahai cit likot. Deungon ka leuka meukawen, ma inong kah pak cit. Takeuneuk peugah nyoe hana paih. Han tapeugah kalu kulét puet icutit. Tapeugah bak jimeuh lagèe nyoe. Geuhnyoe inong lôn. Ngon tanyoe ikalon ho laén. Tak ngon ipeugah haba. Kupike mak kah. Sakét that até tanyoe ma. Akai kon, cobalah di bawah-bawah itu sikit, nyang aneuk saboh, aneuk dua boh mantong, nyang umu inong nyang 30 atau 35 atau 32, itu kan masih, apa namanya, masih, ma ureueng cit, ureueng cit, janda ureueng cit. Ureueng cit, inong cit. Nyang apa-apa itu. Cuman nyoe bagi adik-adik lôn biôk, dek, jangan kalian menikah dengan seorang perempuan yang mereka lebih kaya dibandingkan kalian. Ingat tu baik-baik. Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Pakon? Akan jatuh martabat kalian di kemudian hari. Ureueng inong meunyoe ka le péng, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Meudup hana péng mantong ci kalon tanyoe lam rumoh, na seulamat tanyoe. Tanyoe lakoe nyoe bang lam KK kepala keluarga, kepala keluarga tanyoe lam KK, lam KK sagai, lam rumoh kon tanyoe. Awak nyoe kepala keluarga lam rumoh. Ci ujoe tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe, si saboh jeuet. Saboh jeuet tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe. Ujoe tes. Seulamat tanyoe meuhan. Wah nyoe, nyan dup hana péng, ma meunyoe ka na péng, leubeh. Oh, Teungku, ji sayang keu lôn Teungku, ji nyang bloe rukok lôn Teungku, ji nyang bloe Honda Teungku, kemudian ji nyang peudong rumoh Teungku, ji nyang bloe moto Teungku, ji sayang keu lôn Teungku. Adek, sayang itu temporer, dia akan berubah seiring masa dan waktu berjalan. Ingat itu baik-baik. Jangankan ngon inong tanyoe, ngon adek kandong tanyoe kadang-kadang meubutuh, meupaki. Ingat itu, satu rahim kita, satu ibu, dididik lingkungan yang sama. Maka sayang-sayang, cinta-cinta, hana, hana. Bullshit semuanya. Nggak ada. Ya kan? Jadi kiban cit Teungku, lôn na galak keu sidroe inong kaya Teungku, rab-rab meutunangan kamoe Teungku, pukul-puputôh Teungku, kumita inong laén, bèk cit. Bunoe bèk ngon inong kaya Teungku peugah, meunoe deh. Kalian jangan salah paham dulu. Ayo. Jeuet tameukawen ngon inong kaya, pertama beusaba. Teukeudi teunak tanyoe singoh ék tateun. Nyan jeuet. Bèk lé tapeugah haba, mandum lôn tukang bloe, teupeue droeneuh. Ha, ék duek inoe rumoh lôn, nak woe rumoh ma neuh. Beudak ék tateun. Hana kuwoe rumoh ma lôn ku, inoe ju takheun. Beu ék tanyoe lagèe nyan. Nyan jeuet. Atau yang kedua ada syaratnya lagi. Boleh kita nikah bersama mereka, bèk meugantung bak hareuta awaknyan. Bèk rukok bak péng inong. Miet Honda bak péng inong. Beugigeh tanyoe, beuna useuha tanyoe. Dak jeuet ka han ék tapeupunoh keuwajiban jih, nyang keupeurluan tanyoe, keupeurluan kita, jangan minta sama dia. Geuh nyan, meunyoe ijok laén. Empat péng 1 juta, bang, keu jajan yuk. Cok. Teukeudi peugah singoh nyan péng 1 juta lôn jok, soe yue jok, soe yue jok, soe yue jok. Na kulakèe? Nyek-nyek dah ka kutapi ka bintéh. Nyang bèk lakèe. Woe inong keureuja, kok boh dek, kok boh, kok boh. Miet Honda abéh dek, kok, miet Honda saboh. Bloe kok boh. Bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh. Tapi kalau inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe, wajéb. Kalian jangan lari daripada harta suami kalian. Karena di sana ada hak kalian di sana. Hana geujok, cok. Lakèe. Lakèe beugèt-gèt. Coba. Meunyoe peureulèe asah seukin ilèe. Tunyok bak lakoe. Ngon seukin. Lôn peureulèe péng 200. Meunyoe hana potong bèk-bèk ansa. Jeuet awak nyoe lakèe, na hak awak nyoe bak kamoe. Eh, kamoe agam hana hak kamoe bak awak nyoe. Makanya adik-adik, coba berusaha kalian. Syarat yang kedua, bagaimana caranya, Teungku? Cara yang kedua, jeuet tameukawen ngon inong nyang leubeh daripada tanyoe, cara jih bék meugantung. Karena bék meugantung nyoe, tanyoe beuna usaha. Maka jih adék, tanyoe usaha. Yoh gohlom meukawen usaha. Keureuja tanyoe. Ka lheueh kumita keureuja han kuteumé Teungku, man jadda wajada. Soe nyang sunggoh-sunggoh pasti meuteumé. Mita. Ka lheueh Teungku, mita lom. Hana Teungku, jak lom. Inoe peue pekerjaan nyang pada umumnya peue? Jak meulaôt, jak meulaôt. Ka ijo badan lôn Teungku hana meuteumé sapeue Teungku. Karat lom. Ijih kon woe laôt na boh sunscreen. Pakai inoe. Pakai lulur kalian. Ah, hana payah beda lulur Teungku. Hana masalah. Itanyoe agam adak ijo-ijo, tak na nyang galak. Tenang tau awak nyoe, tapi meunyoe inong ijo. Kalian, kalian adék-adék lôn, adék-adék lôn. Badan tumbon. Idong kumang. Itam. Rebon awak nyoe. Sigoe nyoe klakson, tet sigoe klakson. Kana ureueng kalon. Kana ureueng kalon. Walaupun rebon rental. Na ureueng kalon. Tenang na kalian. Jangan peduli kalian hancur muka kalian di laut sana. Masih ada bidadari-bidadari yang sedang menunggu kepulangan kalian. Tenang dah awak nyoe. Tak ju. Kerja. Tak ju péng. Ka lheueh kuujoe jak ngon bot nyan Teungku, han tem eungkot Teungku, mita bot laén. Han tem pakat Teungku, paksa. Meunyoe peureulée, yue bloe bot bak ayah saboh. Iyah lôn hana péng Teungku, yue mutang. Kok jih awak nyoe beuna keureuja. Bék isi yue mutang ayah keu nyan. Keureuja, keureuja, keureuja. Sabab keu nyoe. Kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Dari seorang yang paling bawah, bisa Allah angkat menjadi orang yang paling atas. Sidroe ureueng nyang paleng kaya di ateueh, bisa Allah jerumuskan ke jurang kehinaan, yaitu kemiskinan di masa yang akan datang. Itu kemauan Allah. Ilôn Teungku hai ku-useuha lé Teungku, si hana kaya lôn Teungku, hana seunang lôn Teungku. Ilôn dari nek lôn cit ka lagée nyoe udeb Teungku, yah lôn lagée nyoe, nek lôn lagée nyoe, nek lôn daripada nek lôn lagée nyoe cit, nek lôn daripada nek nyoe lagée nyoe cit. Muda lôn tanyong-tanyong bak nek-nek lôn nyang laén Teungku, nek-nek lôn nyan lagée nyoe cit udeb Teungku. Hana peue kukarat lé Teungku cit. Oh ndak, jangan kayak gitu. Nasib itu tak sama. Takdir itu berbeda. Cuman waktunya saja belum tiba. Usaha kalian. Udah semangat, usaha. Ilôn Teungku bot nyang le raseuki Teungku, kon bot nyang le raseuki kuikot lôn Teungku. Meunan kuikot lôn ka hana raseuki lé Teungku. Biasa Teungku meuton-ton ipuwoe eungkot, meunyan kutamong lôn Teungku bék sikan bibeur hai teumé Teungku. Cit hana raseuki lôn Teungku, bék meunan. Jangan kita peto Allah Taala. Ndak boleh kayak gitu. Jadi kiban cara Teungku, jak. Ingat awak nyoe satu cerita, nyoe ulang kaji tanyoe biuk. Na saboh cerita. Dilée, dulu, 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 nyoe dulu. Ada seorang anak dayah, aneuk dayah, woe gampông, ka 15 thon di dayah, kon ka wajar woe gampông. Umu 15 tamong u dayah, bak SMP, kemudian woe 15 thon ukeue. Ka umu 30, barô woe gampông. Trok u gampông ka lheueh seumeubeuet i dayah woe gampông. Tanyoe aneuk dayah watée woe u gampông nyoe adék mang cak gak meukarat yo. Keureuja cak hana tem jok keu tanyoe. Igoe ipike tanyoe mangat that aneuk dayah nyoe. Raseuki mudah, geujamin lé Allah Taala. Padahai rukok lam puténg, lam asbak ka habéh puténg lam sapat. Dah, na aneuk muda nyoe woe. Rukok bak mak, rukok bak ayah, lakée keureuja, keureuja bangunan, bang. Ban jok lôn keureuja, bang. Keu lewat keureuja bangunan teungku, teungku hana cocok, mak seumén, ancu jaroe teungku. Teungku geusayang lé Allah Taala, raseuki teungku cit ka geujamin lé Allah Taala. Bék keunoe teungku nyoe, keunoe bah keubuet kamoe. Ata tanyoe dong tanggong raseuki awak nyan hana. Ha. Adi ka siuroe, dua uroe, lhée uroe, sibuleuen di gampông hana keureuja. Rukok ka mulai putôh-putôh. Ka 2 buleuen di gampông hana keureuja. Ureueng maté pih hana. Meunyoe na ureueng meuninggai kon seulamat biôk. Enteuk dah hana peue laén, enteuk sama-sama diah kon kana cit. Sabab tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala hana teuntée. Gob musibah tanyoe raseuki. Geunyai jih. Gob meucre. Janda raseuki. Keu nyan cit ka lagèe nyan jih cara geujok lé Allah Taala. Sayang Tuhan hana doa tanyoe. Dah? Ayo. Tadi han ék iteun lé aneuk muda nyoe peugah keu bak mak. "Mak, mak peukawen lôn, mak. Jra that lôn udép lagèe nyoe, mak. Lheueh péng tan inong tan, mak peukawen lôn." Lheueh péng tan lakèe meukawen lom, ka meunyèk-nyèk that. Makanya nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, adik, kalian apabila nanti ingin menikah, jangan kalian minta nikah pada ayah kalian. Bèk lakèe meukawen bak ayah. Bak soe cit, bak mak lakèe. Meunyoe bak ayah lakèe meukawen, maté rasa tadeungoe jawaban. Sabab ayah tanyoe kon geupeuseuleusoe masalah ngon akal. Geupike ukeue. Hana geupike jinoe ukeue. Teukalon ayah tanyoe pakon jeuet deuh tuha, tuha gobnyan daripada umu pakon? Karena ukeue geupike. Ukeue. Ilôn dak jeuet 20 thon ukeue aneuk lôn bèk lagèe lôn. Gobnyan kalon teuntèe trok 20 thon. 20 thon ukeue ka geupike. Nyan duek, inong han. Uroe nyoe keu singoh beungoh, singoh beungoh keu singoh, singoh beungoh keu singoh, lagèe nyan nyoe. Nyan dah jih. Lumrah lagèe nyan. Meunyoe yah tanyoe geuseumike, geuseuleusai masalah ngon akal, ukeue. Lakèe bak yah tanyoe meukawen. "Yah, lôn nyan aneuk meukawen." Manyak keu mantong. Ya aneuk sijih bali meukawen ka itu maleuek keu debu kah? Keureuja gok lagèe gok, keureuja, lheueh keureuja baru kawen. Ma meunyoe nyoe jawaban han maté rasa tanyoe. Tapi mak tanyoe ngon peurasaan. "Mak, nyoe neuh. Lôn keuneuk meukawen, mak. Uma neuh ubit that ka mantong. Gohlom trok masa kah, mak. Aneuk mak cék jih imiyueb lôn umu, mak, ka dua boh aneuk. Lôn gohlom bak lôn meukawen, mak. Man na péng kah?" Paleng nyang geuseuôt lé mak nyoe. "Man na péng kah?" "Siteungoh ka na, mak." "Man siteungoh teuk?" "Mak lakèe bantu bak ayah." Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, insya Allah yah tanyoe ka jeuet. Pakon? Yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Macam-macam yah tanyoe. Ras terkuat di dunia nyoe keuh nyoe. Rata-rata lakoe yo keu inong. Adak beuraya badan, misé ha. Takalon meurumpok yo tanyoe, ngon inong layé. Layé. Pistol geumat, tum, tum, tum. AK-47, M16 geumat. Meunyoe ngon inong, cayé tanyoe. Teungku lagèe nyan jih. Meunyoe ateueh mimbar, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Meunyoe meurumpok ngon inong, ujoe boh. Nyan deungoe lé inong tu, habéh lom deungoe. Ban tapeugah lagèe nyoe, ban takalon ateueh muka, oh. Gitu. Yah tanyoe, yo gobnyan keu mak tanyoe daripada keu Tuhan. Jeuet geutinggai seumayang demi geupeuseunang até mak tanyoe. Nyang keu tanda-tanda, ujoe kalon, ha, na paté, ujoe kalon. Lom biôh lom peugah, nyan terjemah sidroe-droe jua. Dah. Nyoe kali tapeugah bak mak tanyoe, teuk malam watèe geuéh ngon yah tanyoe. Nyang geupeugah lé mak tanyoe. "Eh, maté lampu-lampu, eh." Lagèe, eh. Nyoe mak tanyoe kalon blah deh, yah tanyoe kalon blah deh, sipupok rung awak. Nyan lam seupôt keu meusah awak, na bahasa isyarah awak. Bèk tanyoe Iblih hana jiteupeue. "Ayah hai." Keu lé mak nyan. Lagèe su rimueng meucupet nyan. Aneuk tanyoe nyang nombor dua lakèe meukawen. Sang ka jeuet tapeukawen. Ka 28 thon umu. Kheun lé yah tanyoe peue meukawen manyak-manyak. Geubeudôh jumak tanyoe biôk geubeudôh sikan badan. Geupeukeue tu yah tanyoe. Itanyoe nyoe rayeuk that meukawen ngon lôn. Meu-SMA hana tamat, teukarat meukawen. Nyoe ka bak aneuk ka hanjeuet, yah nyoe blek-blek meudan teupot aneuk. Putôh dah yah tanyoe ngon mak tanyoe. Peukawen nyoe ka jeuet peukawen nyan. Daripada meukawen keudroe jeuet. Si aa imai inong gob, aneuk inong gob jeuet. Nyan nyoe. Paléng peugah lé yah tanyoe. Meunyoe lakèe meukawen, péng ka na bak jih. Siteungoh ka na bak jih, seuôt lé mak tanyoe. Ka seuuem mak tanyoe panas, lam kipah angén seuuem. Siteungoh ka na bak jih. Man siteungoh teuk pai cok. Man keupeue cit ayah hai? Mai lôn hana péng. Nyan leumo nyang pijuet-pijuet nyang ka itak lé geulanteue peuet boh ha. Peubloe keudeh. Peukawen aneuk. Tapeusapat, peusapat, peusapat, maté, ipajoh lé tanoh, habéh. Nyang aneuk ada peukawen. Peukawen. Paléng yah tanyoe peue kheun? Nyoe ka jeuet bak kah, ka jeuet, aju lanjut jeuet. Tanyoe meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe deh, insya Allah yah tanyoe nyan. Sibak rukok tu selesai. Nyoe kheun lé awak nyan, awak nyan peue? Sibak rukok luwa nanggroe, merdeka. Iék tsunami habéh. Bi merdeka tanyoe. Alah. Ilôn watèe nyan mantong ubit, ilôn mantong SD, ilôn watèe karu-karu GAM mantong SD. Ha, kayaknya. Dah. Nah, ju. Oh, watèe damai ka SMP ya. SMP deh. 2004 itu sudah di dayah saya. SMP. Dah lah ya. Nyoe peue nyoe? Oh, aneuk muda bunoe ka lakèe meukawen bak yah, bak ma. Mak, beukawen lôn, Mak. Meunyoe han silap lôn singoh, Mak, hék mak didik lôn, iba po kupiah, iba po ijakong, roh kumè aneuk gadih gob singoh, Mak. Lagak-lagak that aneuk gadih nyoe. Mak, beukawen lôn. Pokoknya mak peukawen lôn, Mak. Oke, ndak apa-apa, baik. Nanti ayah ngomong, mamak ngomong dulu sama mamak, sama ayahmu. Jeuet. Jadi, mak aneuk muda cit ureueng hana, rumoh papeuen mantong. Ha. Malam marit ngon ayah. Aneuk nyan lakèe meukawen. Jeuet, nyan lakèe meukawen ka keuh, meunyoe hana péng, mita-mita, tausaha, tapeukawen ju. Man ka 30 umu ka jeuet. Meunyoe 40 teungoh takot hana soe nak su lé. Ka jeuet. 30 ka jeuet. Ka jeuet, kawen. Akhé singoh beungoh tanyong lé mak. Neuk, peue kana calon bak kah, peue mak mita calon keu kah? Sabab 2 buleuen barô i gampông, kah hana calon lom. Peue kana calon bak kah, neuk, peue mak mita calon keu kah? Peue seuôt lé aneuk, kana calon bak lôn, mak. Bagah dak kau ka teumé? Ma, pane trép buet nyan. Mak jak kalon ju. So, aneuk bapak pulan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông nyan. Aneuk juragan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông. Nyan yue jak kalon. Ban jipeugah nyan bak mak, ilap lambung mak ai. Keu lé mak ai. Keu lé mak watèe nyan. Neuk, bèk ngon nyan han jeuet. Nyan ureueng kaya meutuwah, han trok reunong ngon tacot, han trok reunyeun ngon taék, tanyoe ureueng hana neuk beukatée droe kah. Ngon nyang laén-laén han jeuet neuk, nyoe aneuk mak cék mak na ideh ban iwoe cit di meurudu, di meurudu ideh na cit bai woe dayah jeuet, jeuet. Ilôn han mak, ilôn pokok ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bèk lé. Ah, nyan ureueng kaya neuk, ureueng kaya mak keu lé aneuk. Kaya mereka itu di dunia, mak. Watèe tamong lam kubu sama ngon tanyoe cit. Ngon lhèe lapéh ija kapan, tanoh keu bantai, papeuen keu reundak sama, mak. Tak ada dia bawa satu ban mobilnya ke dalam kerendanya, ndak ada. Hana imé meuh keu dalam maté-maté, mak, sama tanyoe, mak. Cuman tanyoe kadang mak ureueng hana nyoe, ureueng gasien, suuzan kita kepada orang kaya. Kadang ureueng kaya gleh até, kadang geupreh tanyoe untuk jeuet keu meulintèe gobnyan. Oh, cit. Oke, singoh mak jak. Gèt. Meunyoe oh singoh mak jak, mak jak ju. Mak kalon ju bèk teulat that, singoh awai cok gob. Bana padit uroe lôn kalon-kalon jih. Gèt. Singoh pakat ayah, ayah pih teukeujot cit bèk deungoe nyan. Tateujeuet jak, taujoe jak ju ilèe. Oh, meunyoe hana teurimong ka keuh. Taujoe jak, tapeuseutôt keu aneuk ilèe. Nyang aneuk sineuk sabab. Ayah, tanyoe meunyoe tajak rumoh gob kon tamé oleh-oleh. Man tanyoe ureueng hana kon meunurot nyan oleh-oleh, saka sikilo, ruti bonbon saboh. Trok keunan rumoh gob, pintoe, trok rumoh gob, pintoe mantong rab dua kubik papeuen. Pintoe. Keu lé ayah, mak, ayah that pintoe. Meunyoe ubé noe pintoe soe dalam, soe dalam. Geutok pintoe. Assalamualaikum. Itanyoe ureueng hana nyoe kakak bak jok saleuem tong ka meuri. Cit teupeue jih lé ureueng tanyoe ureueng hana. Assalamualaikum. Kesalam. Buka pintu. Oh, makcik, makcik piyoh, makcik. Gèt. Nyan ka lagèe nyan tanyoe wah na. Gét. Ha, saka sikilo tibon-bon saboh. Meukeupeu makcik mè-mè lagèe nyoe makcik? Hana peue, hana peue. Mungkin nyoe hana yum bak ibu kadang nyoe, tapi meuyum that bak kamoe, beutôi. Cok lé ibu nyan, mè bak dapu. Tamong bu, tamong. Lagèe nyan tamong, aleue granit mandum. Itanyoe biasa di rumoh tanoh aleue. Nyoe granit kon deuh tanyoe lah nyan. Keu lé mak-mak u deuh tanyoe lah nyoe. Keu bak ayah gét-gét meusireuk. Gét. Akhé bu peue? Duduek bu, ikheun ni. Yue duek. Ha, kalon. Bak duek mantong beda ureueng na ngon ureueng hana. Bak duek. Contoh. Nyoe contoh. Hana kuboh contoh, tapi hana kuteumé duek. Sakét mat hati-hati nyoe. Ka sakét teuôt-teuôt kalon dong. Nyoe contoh. Contoh. Tapi han kubeudôh lé. Nyoe keuh nyoe keuseumpatan kuduek. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, meuah ibu boh. Oke, meuah, Pak. Nyoe contoh. Ah, cit kalon keunoe teuk. Allahu Akbar. Alah hoi, mangat taduek keuhai. Aduh. Hah. Oh, nyoe ka jadi piôh, ho. Ha, kalon keunoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng kaya peue ureueng gasien? Ha, sama berarti awak nyoe ngon lôn. Sama pikeran nyoe. Meunyoe tanyoe ureueng hana tajak rumoh ureueng kaya, kiban taduek keu nyoe? Na nyang jeungeut lom kaya. Bèk tameusadeue, tamumat han tatijeuet. Nyoe keuh. Meunyoe tanyoe piep rukok, bang, meunyoe rumoh ureueng kaya taduek. Ayo. Kon lagèe nyoe tamat rukok. Nyoe ureueng kaya taduek. Ayo. Nyoe lagèe nyoe. Nyoe pih putéh, nyoe pih trép kampung. Ha, kon lagèe nyoe. Hana cit lagèe nyoe. Kiban cit, ah, mat rukok tanyoe. Rot rukok nyoe ka meuri. Dah? Hana kubeudôh lé, maté han kubeudôh lé. Maté. Na keuseumpatan tajak beudôh bak awai lom. Igoe abéh péng mita kursi. Ilôn pré hana kuat duek. Ah, rot tanyoe. Anggota DPRK padit abéh. Orang CMM sapo awak nyan abéh mita kursi, tapi na nyang hana teumé cit. Ilôn ata kana, hana kuat duek, mangkot. Nah, dah. Keu meuah ibu lôn di ateueh boh kuduek, ki ieng ka ingop-ngop dak ka. Leulah ka ibu, leulah. Dah, halo. Beuôt ie nyan. Beuôt ie. Nyoe hana kujép ie. Awaknyan cit brôk dah tangga awaknyan keu lôn. Ai, tanyoe tajak meujamé kon ibeuôt ie. Ibeuôt ie, jép ie. Ha. Glah rumoh ureueng kaya kon beda ngon rumoh tanyoe. Rumoh tanyoe nyang 16 ribèe silusé na. Nyang panyang na. Nyang keu nyan taboh ju glah. Mam, ureueng tanyoe sikali lagèe nyan biasa, kon ibu undang lôn lagèe nyan cit. Meunyoe rumoh ureueng kaya, ujoe kadang glah hai. Nyang geunteng kiieng. Nyang lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe, kiban-kiban hana teutu'oh pih. Kemudian ie rumoh ureueng kaya beda ngon ie rumoh tanyoe. Ha kan? Tanyoe kupi teh, teh kupi, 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 kupi teh, teh kupi. Nyang keu nyan dong tanyoe. Ya kan? Nyoe rumoh ureueng kaya na sanger espresso, na jih, na nyoe, na soda badeuk keu inan, na ie janeng keu inan. Na teumasuk ie jahanam na cit inan. Pokok macam-macam ie. Ingat dek, nyoe keu peulajaran. Apabila tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe singoh nyang kaya, nyang gasien. Tajak rumoh syedara tanyoe nyang gasien. Gobnyan ureueng hana. Geumita kupi, geubot keu tanyoe, geujok keu tanyoe kupi. Ingat, nyoe kupi di rumoh syedara tanyoe ureueng nyang kureueng mampu jieb beuhabéh. Jieb. Jieb beuhabéh. Pakon? Seunang até syedara tanyoe meunyoe kupi nyan abéh. Abéh tajieb. Seunang até gobnyan. Lôn lambung Teungku, jieb ju ilèe, lé jandeuek barô pike keu lambung. Jieb ju ilèe. Tapi, nyan tapi, meunyoe tajak meujamé u rumoh ureueng kaya, walaupun ie nyan mangat hantom tajieb, bèk peuhabéh. Bèk deuh that klat tanyoe. Bèk meuri that. Kadang ti iboh ie, ti koi hana tateupeue cit hantom takalon ka warna-warni ie lagèe nyan. Ka lagèe pelangi. Ija neng na biôk inan, ija hanam biôk, soda badeuk biôk, iboh susu, kemudian jampu mandum. Meunan tajieb, bismillah, pup, tak mangat. Mak mangat dah hantom kujieb siumu udép lôn. Hantom kujieb. Nyan bèk enteuk lagèe nyoe. Buak, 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 bèk lagèe nyan. Malèe tanyoe. Ha, simangat-mangat ie siteungoh tinggai. Walaupun watèe woe ku takalon lom keunan. Dah, awak nyoe duek, ka jeuet duek. Mak aneuk muda nyoe inoe, ayah inoe, kemudian mak ureueng kaya inan, kemudian ayah inan, jeuet duek. Beukupi, jak jeuet. Tanyong lé ibu nyan, lé peurumoh ureueng kaya. Jadi, teuka datangan makcik keunoe hantom nangka nyoe, makcik, peue tujuan makcik? Oh, lagèe nyoe. Pertama sekali untuk sambung tali syedara, silaturahmi. Yang kedua, ilôn na aneuk ban iwoe i dayah, ka 15 thon i dayah. Rencana jih keuneuk meukawen. Kemudian, lôn tanyong bak jih, iji galak keu aneuk ibu? Ma meunyoe trok lôn keunoe nyoe, pertama, lôn jak tanyong aneuk ibu nyan ka na nyang tanda. Teuiem watèe nyan ureueng kaya nyan watèe nyan geupeugah, "Bu, seunang that até lôn, Bu, meunyoe nyoe tujuan Ibu jak bak lôn, Bu. Aneuk lôn gohlom na nyang tanda, Bu. Kadang-kadang ureueng laén nyoe han item jak kalon aneuk lôn, Bu, kon peulaén ipike lôn piléh-piléh meulintèe. Padahai ku seumangat, ku seumangat. Dak hareuta hana le meubiôk ka lheueh geutitip lé Allah Taala bak lôn, hana kumita meulintèe lôn nyang kaya. Ilôn peureulèe keu meulintèe jinoe, Bu, jak jeuet kalau bisa beuna lhèe peukara. Nyang peurtama, trok watèe seumayang iteupeue seumayang. Trok watèe deuk iteupeue meumita. Keumudian, meunyoe salah aneuk kamoe nyang jeuet keu inong jih, item didik kareuna aneuk lôn minim that ileumèe agama. Nyan nyang lôn preh-preh meulintèe trok mak sigam nyan untông dak cukéh lé yah, ka raseuki aneuk tanyoe tangoe. Ui, untông tajak, meunyoe hana tajak icok lé gob pri tanyoe. Mampa cit lagèe ipeugah lé aneuk tanyoe. Tasah ngon yah. Alhamdulillah, Bu, meunyoe ka lagèe nyan, Bu, mungkin na karakter nyan bak aneuk kamoe, dak hana le meubiôk, dak hana malem that ka iseumeubeuet siat di dayah, Bu. Alhamdulillah, Bu, makcik, kheun lé ibu nyan. Awak nyoe ayah ngon ayah kim-kim dong. Sebab nyoe urusan nyoe cit urusan mak ilèe, oh. Di lagèe nyoe, Bu, lagèe nyoe, Bu. Kon nyoe kamoe peuteuntèe, nyoe ka kamoe deungoe lagèe nyoe, alhamdulillah lapang dada kamoe, Bu. Kamoe ureueng hana, Bu. Kemudian kamoe jak tanyong bak ibu, padit jeuet kamoe mè jeulamè keu aneuk ibu. Untuk supaya kamoe pakak-pakak idéh di rumoh. Kamoe ureueng hana cit. Ha, lagèe nyan. Pike enteuk kan gak-gak dua manyam, lagèe nyan kan. Mau manyam, lagèe nyan. Peugah lé ibu nyan, lagèe nyoe, makcik. Jeulamè aneuk lôn ka lheueh kamoe mupakat, sabab nyan sidroe aneuk kamoe, makcik. Nyan sidroe aneuk kamoe. Ka lheueh kamoe mupakat-pakat ngon yah, hai jeulamè aneuk kamoe, hana le, Bu. Seugeunggam mutiara. Bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe lap lambung mak ai. Ya, hai cit peugah cuba mak, ya, oh, ya, oh, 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 ya, oh. Keu lé mak ai preh jinoe, preh lé. Inoe keu ureueng inong nyoe walaupun rot teutap ibeudôh. Walaupun terasa tak ada, teutap geupeudeuh cit. Emang meunyoe bak peuteun ureueng inong leubeh. Beda ngon agam. Agam nyoe han keu han ju. Inong han. Nyek, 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 lom. Dah. Oh, alhamdulillah, Bu, ka lheueh kamoe deungoe, Bu. Berarti padit noe, Bu, seureugam peue nan inoe, Bu? Seureugam mutiara, makcik. Oh, alhamdulillah, seureugam mutiara. Lati, bèk seureugam meusineuk hantom kukalon dari nèk lôn, dari nèk lôn. Ka jeuet, Bu, nyoe kamoe woe ilèe, kamoe pakat-pakat ilèe. Padahai pakat cit hana lé, ya. Mampu dah pakat, meusineuk dan mampu dah pakat. Kamoe pakat ilèe, pakat peugah mantong. Insya Allah meunyoe jadèh buleuen ukeue kamoe hadir keunoe, Bu. Tapi meunyoe hana jadèh, Bu, insya Allah hana deuh lé bulèe mata lôn keunoe. Wak woe, Bu, gèt. Hana neujép ie lé, hana payah lé lambung ikeu ni. Beurangkat woe. Iya hai, hana tupat lé dijak deh woe. Mak ai watèe woe pèp-pèp watèe nyan bak yah, yah deungoe dong. Peugah aneuk kureueng hajah, hana utak, peumalée-malée ureueng tuha nyoe keu nyoe. Ka tapeugah bék ngon nyai nyan cit iyue. Lagée nyoe, nyang inong laén dum meutamon inoe lam gampông, inong nyoe cit iyue. Aneuk watée cit ka ipreh di rumoh, preh keusimpulan. Preh jawaban. Meunan trok u rumoh, mak jih ka seb hék ijak, hék umpet pép lom. Meunan trok u rumoh, geutok pintoe, kemudian buka pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ikheun lé aneuk. Meunan tamong mak, nyan ju itanyong lé aneuk. "Kiban mak, iteurimong lôn mak?" "Ma ku." Aku peugah bék ngon jih, ngon nyan cit ka karab. Peugah nyan ureueng kaya kon leting tanyoe, kon hak tanyoe, han trok reunong tanyoe, han trok reunyeun tanyoe ngon taék, keunan cit kayue. Ka peumalée-malée lôn kah ngon ayah kah. Hana akai kah. Kujok bak beuet kah beuna akai kah, hana kateupeue kah. Ka malée-malée lôn. Keujeuet mak hana geuteurimong lôn mak, hana geuteurimong. Kon hana iteurimong. Iteurimong kah. Meukeujeuet cit mak, meuhai jeulamé meuhai. Apa diek jeulamé mak? Seureugam mutiara. Mutiara meunyoe seureugam padit iyue mé mak. Tapeubloe ulée kah ngon ulée ayah kah han sép péng. Bék kayue lé nyan keunan, malée lôn. Mak. Bék meunan, mak. Allah Maha Kaya, mak. Mak ai ka ilap. Aneuk mantong ipeugah lagée nyan. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Neuk, ka kuteupeue meutuwah Allah Maha Kaya, neuk. Tapi kah gasien. Ka kuteupeue kah? Kah gasien. Ban lé mak, mak lagée hana yakin keu Tuhan keudeh. Keu lé mak kai beudôh mak kai ilap. Ka deungoe beugét ni, meutuwah. Imak dak hana treb lagée kah bak dayah na cit siat mak duek bak dayah. Na treb. Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan meutuwah hana lahé kah. Nyan model ayah kah, yakin kah lahé kah? Ya, keunyoe-keunyoe. Yakin mak keu Tuhan meutuwah. Cuman peureulée kah teupeue. Raseuki nyoe memang dari Allah Taala beutayakin, tapi Allah geujok meulalui seubab neuh, seubab. Meunyoe na bot yah kah meu-15 boh, na pukat kadang meu-30 boh. Mungkin ngon nyan bot nyan jeuet keu seubab geujok seureugam mutiara. Tapi nyoe yah kah keureuja bak bot gob. Na kateupeue kah? Mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, mak. Yah, peumeu'ah desya lôn, yah. Kon tujuan lôn peumalée mak uroe nyoe, mak. Kon tujuan lôn keu peulaén, mak. Lôn jana lôn useuha, mak, supaya teumé lôn ikot sunnah Rasulullah. Kon tujuan lôn peumalée, mak. Mak, peuamphon desya lôn, mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, mak. Mak watée peugah lé aneuk lagée nyan, ka imo, mak. Ah, meu'ah jih dan, ya, mak. Na mak gasien lagée nyoe ngon ayah kah hana meuteumé kah meukawen ngon nyan. Padahai kah aneuk sidroe kon peukalakée beuna mak, keuadaan kamoe ka kalon keu yah kah bak meumita, hana teupeue beungoh, hana teupeue seupôt, teutap geumeumita cit. Tapi ét noe kadar raseuki geujok lé Allah Taala kah peumeu'ah cit desya mak, hana teumé mak peubahgia kah meutuwah. Gét mak, mak hana salah mak. Ipike lé mak, ka aman. Sekali lagi mak. Kheun lé aneuk lom, "Mutiara pat iduek, mak?" Diulang lom. Teungoh mo mak itu iem. Kheun bak yah hai. Neupeugah siat hai kuteun ni. Enteuk ku hamok ma jih enteuk. Neupeugah sigoe pat iduek mutiara. Geuh lé yah hai. Yah mantong slow dah nyan. Meunyoe méuh lam gunong, lam batée neuh. Meunyoe mutiara bak teungoh laôt. Lagée nyan. Jadi nyoe bak teungoh laôt kiban cara tacok yah. Ka ilap yah hai. Cit ka dari bunoe kon keunong dot yah hai bak mak hai. Nyoe lagée nyoe ma neuh. Dak tanyoe dak ilap jih. Kheun lé yah lagée nyoe. Neuh. Mutiara nyan bak teungoh laôt i dalam. Hana cara cok meutuwah. Meunyoe tanom han sép napah maté. Jih han tateumé nyawöng habéh. Oh, bak teungoh laôt ya, bak teungoh laôt. Ajeut, makasih ya jawabannya. Geujak u likot moh cok plôk cét. Peudrom, drom, drom cét, drom, drom, drom cét. Drom cét ya. Seutat Honda beurangkat ju binéh laôt. Nyan lak wéh jak. Doa, Mak. Ho kajak? Kuat minta mutiara, Mak. Keu lé mak ka ilap aneuk tanyoe. Hoi, tajok bak beuet supaya sadar nyoe kon sadar, ya Allah, ya Tuhanku, paki untông aneuk lôn, ya Allah. Nyoe bi inom maté. Aneuk muda nyan tumpang honda inan jak sinan laôt, jiuko ju toh binéh, toh teungoh. Peugah lé ayah lôn bak teungoh laôt, entang toh teungoh, jiuko ju. Nyoe teungoh. Jitingat peue, man jadda wajada, soe sunggoh-sunggoh pasti meuteumé dan yakin dia kepada Allah, pasti Allah akan membantu hambanya. Nan trok itôn ju bak laôt inan, ipeuleukot ju laôt, ipeuleukot laôt, iseuet laôt, iseuet. Ipeudada inoe ibu bapak nyoe tapeusapat ureueng pungo mandum. Ureueng pungo tapeusapat mandum. Nyan tajok plôk saboh-saboh tayue seuet laôt item. Ureueng pungo item. Nyoe iseuet. Makon leubeh nyoe ngon jih. Bismillahirrahmanirrahim. Iseuet ju. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Iseuet ju. Nyoe gohlom icok jih ka abéh itron, nyoe gohlom icok jih ka abéh itron. Bak-bak sot ie na. Ilewat ureueng kalon, peue ka peubuet nyan? Man jadda wajada ya wa, man jadda wajada, man jadda. Ijih nyan dah bak bah hai, man jadda wajada. Man jadda wajada, man jadda wajada. Ikheun lé mak watèe nyan bak yah, ci nak kalon aneuk ilèe. Pat i ka, ho. Seutôt lé yah, bai kalon lé yah nyan neuk kawoe neuk, man jadda wajada yah, man jadda wajada. Yah payah woe, peugah bak mak, ngon man jadda wajada nyan ikheun. Trok mak keunan jak intat bu, jok bu. Dari beungoh trok seupôt, lumayang luhô, lheueh nyan isambong lom, mayang asai isambong lom, mayang maghrib isambong lom. Kemudian lheueh nyan seumayang isya isambong teungoh malam, ka hék teungeut inan. Kemudian singoh isambong lom. Kukuran ureueng ka abéh peunoh bak binéh laôt jak kalon jih. Geutanyoe sibak cah jih takalon nyang aneh-aneh. Nyang agak-agak ilap ureueng bacut nyan jih takalon na. Meususon ureueng keunan. Ka jeuet keu barang antik bak tanyoe. Na nyang mé, ureueng nyang jak na nyang mé aneuk lom. Peugah bak aneuk, "Ikah dak ilap-ilap kah bèk trok tingkat jih boh. Utak taku kah bèk malèe-malèe tu." Dah, ijih hana peduli. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda. Di hari ketiga, selesai asar, ternyata Allah mengabulkan permohonan pemuda ini. Lheueh asar, malaikat, kheun Allah Taala. Na lôn, ya Allah. Tron u bumoe keudeh. Peudada Bireuen. Ijih, ya Allah. Peugah bak eungkôt daerah Peudada siat yue minah u Banda Aceh. Lôn keuneuk putôh laôt. Na hamba lôn yang begitu yakin dia butuh mutiara, ingin mengikuti sunnah Rasulku. Dia butuh mutiara, keuneuk lôn putôh laôt. Ha, awak nyoe jih minta mutiara. Lah, eungkôt, yue minah keudeh, meunyoe keuneuk seulamat. Kibuk tron malaikat, malaikat hana protes. Tron, dong malaikat. Laôt na. Oh, inan laôt. Pat laôt. Inan. Dong inan bak teungoh na. Hôi eungkôt lé malaikat geuhôi. Para ikan semuanya, tron teungoh siat na pengumuman. Beudôh eungkôt todak, jeurubok, cualé, eungkôt taloe giing, bing, geuteum. Geuteum adalah laôt. King crab. King crab Alaska, Teungku, na ijak keunan uroe nyan. Jinoe king crab kon kana di Banda Aceh ka? Tahu kalian kan? Tapi nyoe han sép péng bèk duek inan. Kanjai tanyoe. Tanyong ilèe, "Bang, king crab nyoe padit yue meusaboh?" Ha, tanyong ilèe. Bèk péng, bèk péng 500 untuk duek inan. Pakak ngon dah. King crab mana? King crab, péng 500. Tinggai KTP nyoe inan tu. Pak Sidik. Lôn sebetulnya na undangan cit uroe minggu nyang keunan bak keudè. Bak lôn bak Kupi Nanggroe juga bertemu dengan beliau. Insya Allah mudah-mudahan berkah usaha beliau. Ya hantom-hantom takalon. Na nyang peugah awak, na cit nyang peugah nyang kurungkong. Itu hantom kukalon cit kurungkong lagèe nyan. Panyang-panyang na gaki. Peugah bing Alaska lé peue, pokok jih lagèe nyan keuh bing Alaska. Alaska lé pat lom kutupat tan. Pasal lôn lewat Meurudu wék wie nyang keunan Alaska. Dah. Di ka abéh teungoh mandum eungkôt, peugah lé malaikat, "Malaikat, eungkôt." Kheun lé Allah Taala, "Awak nyoe yue minah siat keudéh u laôt Banda." Peue jeuet malaikat? Allah keuneuk putôh laôt. Peue keuneuk kiamat malaikat? Hana. Maka jeuet cit geuputôh laôt lé Allah Taala. Kheun lé malaikat. Tunyok bak ureueng teumeuseut. Kalon lé eungkôt mak teungoh seumeuseuet. Kheun lé eungkôt watée nyan, "Malaikat, bék ilée bah kamoe meudoá bak Allah Taala." Jeuet, doá bak Allah Taala. "Ya Allah, bék neupeutô laôt, ya Allah. Apa hajat pemuda nyan mencari mutiara, biarkan kami yang mengantarnya ke tepian, ya Allah." Geuteurimong doá eungkôt watée nyan lé Allah Taala. Dah, dan dah. Akhé jih jak mita eungkôt, jak mita lé eungkôt. Pak keuchik eungkôt watée nyan boh ketua pemuda eungkôt. Mangat, jimangat. Nyoe jimangat bagah muphom, mangat bagah, padahai hana keuchik eungkôt. Nyoe bagah-bagah muphom. Kheun lé pak keuchik eungkôt, "Ketua pemuda, na lôn, Pak Keuchik." "Pakak aneuk muda siat mita mutiara sineuk sapo miak binéh deh. Jih na hamba Allah deh nyang peureulée mutiara." "Keujeuet na jih peureulée mutiara? Keupeue kamoe jak mita?" "Meunyoe hana kajak mita lé awak kah eunteuk, Allah geupeutô laôt. Meunyoe ka geupeutô laôt, kong kah hantom maté, mama geukeumah hana geuteupeue kah?" "Oh, jeuet lah, jak mita, jak mita." Mita mutiara, akhirnya diantar satu-satu. Meunan trok bak binéh, eungkôt hana jitu'oh jok. Nyoe meunyoe lewat tajak ngon tanyoe icok, maté cit. Akhirnya ibu bapak ipeuduek keu lé eungkôt bak teumpat iseuet nyan, bak teumpat lôk nyan. Watée iseuet nyan kon lôk. Peuduek inan seram. Watée iseuet lé aneuk muda, bruh mutiara. Seuet lom, bruh mutiara. Srup, bruh, lhée goe seuet, ka sép. Hana iseuet lé. Hana congok, meunyoe tanyoe, ngon nek tanyoe tamé keunan. Hana congok, meunyoe gohlom habéh gohlom jih. Lhée goe geupeusapat seugenggam mutiara. Cukup. Nyoe makna lôn cerita masalah nyoe kon nyoe, nyoe hana lôn teumé lam kitab cerita, gurée cerita bak lôn, lôn cerita bak awak nyoe, awak nyoe patéh-patéh han ka keutan ni, nyan. Dan lôn paksa awak nyoe patéh. Lôn keuneuk lôn peugah inoe, cerita ini jangan kalian ambil contoh. Nyoe keuneuk kupeugah. Bék singoh mita trom cét, jak cét, jak seuet laôt. Nyan ibu-ibu bék telepon lôn. Nyoe Teungku kon aneuk lôn kajak seuet laôt, Teungku deungoe beurita, Teungku beuklam ceuramah, Teungku jak seuet laôt, Teungku. Nyan bék lôn telepon. Toh cit Zainal Abidin Banda Aceh telepon. Nyoe cerita nyoe keuneuk kupeugah peue? Kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Usaha kalian. Usaha kalian. Tawoe bak sot lom, woe bak sot lom. Nyoe hana lahé Nabi nyoe teuk. Uma, 15 minét teuk ék awak nyoe duek. Nyoe. Hai lé. Nyoe. Huh. Dikah, yang kedua, meunyoe na tanyoe aneuk gadih di rumoh, kheun lé Nabi bagah-bagah meunyoe na ureueng teuka yue peukawen. Tapi kalon-kalon cit linto nyang trok, bék teuk pancuri tujoh. Isalin beupeue nyang na. Kalon-kalon cit. Dah. Kemudian nyang keulhée peue Teungku? Nyang keulhée geuyue peubagah lé Nabi peue? Meunyoe na ureueng meuninggai, bagah-bagah peukubu. Pakon? Karena ureueng meuninggai nyan teungoh ipreh lé teumpat. Teungoh ipreh lé teumpat. Yaitu alam barzakh adanya. Lôn aneuk lôn di Medan Teungku, kemudian mak meuninggai, kemudian lheueh nyan ilakée tunda Teungku, peukuburan Teungku. Geunyoe kakak ibu abang adek lôn tuan ban bandum. Nyoe jeuet keubleuem nyoe lam keuluwarga, lam gampông. Nyoe kadang malam meuninggai. Bistée bak aneuk Jakarta, kemudian lheueh nyan aneuk woe. Peugah lé aneuk, "Bék peukubu ilée sigohlom lôn trok." Nyoe hana peudeungoe. Peukubu ju. Preh sarang jak. Nyoe abang-abang lôn lagée nyan cit. Abang-abang, nyang kalian punya, kalian jauh di rantau orang, bang. Ni dengar, kadang na nyang live malam nyoe. Kadang na nyang live. Lagée nyoe, bang. Meunyoe teukeudi sayang tanyoe keu ureueng chik tanyoe, biarkan ketika dia meninggal dunia dikebumikan terus. Adak trok that tanyoe keunan han udeb cit lé ureueng chik tanyoe. Ilôn keuneuk kalon ureueng chik lôn nyang keuneulheueh Teungku, kalon ureueng chik ka watée maté. Watée mantong udeb. Saweue sigoe-goe, kirém beulanja, telpon, pulang tengok. Nyoe watée udeb han tadak saweue, ka maté tayue preh bak awai lom. Taingat kah kalian? Nyoe makin seungsara ju mangat bagah. Lam kubu. Nyoe na yue preh lom. Nah, dari itu ngomong baik-baik sama adek kita, ngomong sama baik-baik sama abang kita, "Bang, sayang kita ama mak, bang." Nyoe meusti tapeukubu jinoe, bang, dari beuklam mak, bang, teumpat nyang ka geupreh. Lagée nyan, ilôn dilèe lagée nyan cit kakak. Ketika meninggai almarhum ayah, adik jauh di kota Cane sana, minta dia ditunggu. Lôn peugah bak adik, "Dek, sayang tanyoe keu ayah, dek." Dari semalaman hari. Sementara roh ka hana lé, nyawöng hana lé, tapi mantong inoe di donya, sementara ayah sedang dinanti oleh tempat pengistirahatan-Nya. Nyoe kamoe peujak ju, dek, ka kawoe ju. Enteuk bang peungon kajak bak kubu. Kagèk bang, kiban meunurot bang ju. Meunoe selesai. Tapeugah beugèk-gèk bak adék tanyoe. Tapeugah beugèk-gèk bak bang tanyoe. Insya Allah, dengan demikian kakak, selamat ureueng chik tanyoe, dak jeuet bèk trép that lam donya nyoe. Lagèe nyan. Dah ya. Jadi meunyoe teukeudi na ureueng ka meulinggai, bagah-bagah peukubu. Meunyoe meulinggai beungoh, cot uroe bukon lam kubu. Meulinggai cot uroe. Leuhô, lheueh leuhô, lheueh seupôt, seupôt bukon lam kubu. Meulinggai seupôt. Lheueh asar, lheueh isya bukon lam kubu. Meuninggai lheueh isya, hana peukarak keu kubu. Teungoh-teungoh malam bèk keu kubu. Seubab lam kubu laén-laén inan. Inoe pat peukuburan binéh laôt. Nah, inoe meunyoe teukeudi meulinggai teungoh malam, awak nyoe peukubu ju malam nyan. Han kan? Preh beungoh kan? Ha, preh beungoh ilèe. Hana peue yue keu kubu teungoh malam. Meunyoe teukeudi tanoh nyang takueh jeuet, dia takot teutôp keu ronda gob. Sabab lôn na peungalaman, sabab lôn idéh kakak ibu di gampông, di gampông lôn idéh, lôn iduek, lôn na pangkat di gampông idéh bak desa ketua jiran. Lôn ketua perkuburan. Soe boh teungku anco dak kau? Lôn lakèe kong geuboh, lôn lakèe. Lôn jak bak keuchik, lôn jak bak tuha peuet, buet nyang hana gaji bak keuchik peue na? Nyan lôn tanyong, ketua perkuburan. Hana gaji? Hana. Jadi soe ketua perkuburan? Hana lé, bah hana gaji. Lôn ketua perkuburan. Mulai uroe nyoe, lôn ketua perkuburan. Gèt. Jadi perkuburan tu meunyoe na ketua jih kon gleh, bersih dia. Hana mumpung bui. Nah ya, ilôn bu kakak, ilôn galak lôn duek bak perkuburan nyan, galak lôn. Meunyoe na lôn gampông, setiap Jumat itu tak pernah libur, saya tetap ke perkuburan. Nyaman lôn inan. Tak tabaca-baca Yasin, na meusiat taduek-duek, na meusiat nyaman. Hana karu, ma awak pih hana marit, nyan. Ma meunyoe marit awak pih hana jadi duek inan. Bak tabi saleuem awak nyan koi seuôt. Hai, nyan. Assalamualaikum ya ahlal qubur. Wa ana bikum lahiqun. Meunyoe seuôt, "Waalaikumsalam," ikot dari binéh kubu. Mana dijeuet tamong lah? Ah, taloh hana dijeuet lé, bèk awak nyoe mulod hana dijeuet tamong lé. Hana seuôt, mah, awak nyan seuôt, cuma hana dideungoe bak tanyoe, awak nyan kalon, cuma hana deuh tanyoe, keu nyan. Ma untông cit hana deuh, meunyoe deuh pih hai taduek inan. Dah? Pernah satu ketika, na ureueng meulinggai, ilôn meunyoe na ureueng meulinggai, ilôn telepon lé awak nyan, na aneuk muda padit droe, nyang tem-tem keu kubu nyan, pakat, biasa enteuk bloe rukok, bloe ie. Ah, ilôn nyang keu kubu pun biasa meunyoe na, telepon lôn, meunyoe na lé gampông. Jinoe ka jareueng gampông na telepon-telepon lé. Ah, "Assalamualaikum bang," "Waalaikumsalam," lôn peugah. "Nyoe na ureueng meulinggai pat takue kubu bang," peugah kan, "pat entang takue kubu." Lôn kalon ju soe nyang meulinggai nyan. Meunyoe kira-kira hana seumayang, kuyue bak binéh-binéh deh kuyue. Di binéh pageue boh jeurat dua boh. Ureueng seumayang, ureueng hana seumayang.